סא דו דארפסט זיין א massive two-facer. You're my therapist. I hate you! Why am I not moving on? פארוואס בין איך אזא געטרייע ארבעטער פאר 20 יאר? און מ'גייט מיינען אז עפעס איז wrong מיט מיך. דו פארקויפסט מיך גוי'אישע זאכן, און דער רב פארקויפט מיך דעת תורה. דער דיין האט זיך פארהערט יורה דעה, און ער קען דיך יעצט העלפן מיט דיין שלום בית. ער גייט טוישן מיין קאפ, ער גייט טוישן מיין מח, איך האב אזויפיל אוועקגעגעבן פאר יענעם, און אזוי רעדסטו צו מיך? ברוכים הבאים צו נאך א episode פון פשוט פשט, אונז האבן היינט אין סטודיאו א חשוב'ע גאסט, רבי חיים קענטער, דא אים קענען שוין אלס חייקל, whatever, one of if not the leading therapist in our community, ס'איז איינע פון די נעמען actually וואס פון ווען מ'האט געעפנט, נאך פאר מ'האט געעפנט די פאדקעסט אין די original list פון די מענטשן וואס מ'וויל אינטערוויוען איז זיין נאמען שוין געווען, ס'האט גענומען א לאנגע צייט, finally. כ'מיין נישט זאגן עס ביי יעדעם איינעם. ניין ניין ניין, דאס אבער דא דא מיינט מען עס אמת'דיג, finally agreed, so welcome to our studio, און מ'קען אנהייבן ווי מ'הייבט אלעמאל אן, די געסט introduce זיך פון ווי קומסטו פון ווי שטאמסטו, and. כ'מיין איך מיין בעפאר מ'הייבט אן, אויב איך מעג זאגן, איך דארף האבן אזא אטעם אריין און אטעם ארויס, וועגן יעדע מאל איך זיץ בעפאר א therapist ווער איך kind of like frozen, like okay וואס גייסטו יעצט טראכטן אויף מיך און וויאזוי גיי איך זאגן, so איך גיי try ען צו זיין like. אה, ס'קען זיין כ'דארף אנהייבן מיט קשיות, so what do you wanna talk about today? ניין, כ'מיין צו זאגן like, איך האב זייער מורא ווען איך אינטערוויו א therapist אייביג like, ווייל איך רעד מיך איין דו קענסט זען מיין brain, דו קענסט טראכטן וואס איך טראכט, און דו וועסט מיך יעצט judge ן, איך גיי ווערן געדזשאדזשט אין front פון דיך, so איך גיי try ען צו זיין as easy as I can, זיך איינצוהאלטן נישט צו ווערן אזוי conscious, יא? און וואס טראכסטו א therapist טראכט ערשט מאל טרעפט א נייע client? What does he feel? How does he judge him? Absolutely, און how calm is he look, און ווי calm פילט ער? דאס איז א חילוק. שוין, ס'ווערט שוין צו טיף. קודם כל introduction. יא. So, שכוח פאר having me. פרובירן צו רעדן אידיש. שכוח פאר ענקער פאדקעסט. כ'האב עכט הנאה פון עס, און איך פיל ענק האבן געטון א revolution דא אין די. Thank you. נישט נאר אין די שטאט, אין די וועלט. Well done. So, ווער איז חיים קענטער? עפעס האב איך מיט ארי, we're both Monsey boys, born and bred אין מאנסי, די ניינטע פון 10 קינדער, מיין טאטע געהייסן Rabbi קענטער, געווען א גרויסער רב אין מאנסי, א ליטווישע רב, נישט געווען חסידישע, א ליטווישע רב, איך ווייס דאס איז א חסידישע מימרא, אבער רבי יעקב קאמענעצקי ווען מען האט אים געפרעגט, מען האט געזוכט עפעס א רב אין אגודת ישראל אין מאנסי, מען האט געהאט אפאר קאנדידאטן אויפן טיש, און רבי יעקב האט געזאגט מען זאל נעמען רבי קענטער ווייל ער איז א קליינע חפץ חיים פון היינטיגע דור. פשש. ווי איז דיין טאטע די ערשטע נאמען? רבי יוסף מאיר קענטער. So מיין טאטע איז געווארן רב אין אגודה, ער איז אויך געווען א משגיח אין בית מדרש עליון, וואס דאס איז געווען די ישיבה. אויף Maple Street? Main Street. Main Street. Main Street, יא. ווארט איר א רב דארטן? ער איז געווען משגיח דארט, דאס איז געווען די ערשטע ישיבה. איך האב ליב געהאט די בערג דארטן אויף די ישיבה. די גרויסע בארג וואס איז מיר זייער שווער ארויפצוגיין מיט די bike. ניין, ס'איז דא בארג אינדרויסן פון ישיבה, ס'איז א גרינע גראז דארטן. יא, און ס'קען אראפפליען מיט די bike, און טאמער די brakes האט נישט געארבעט, it was dangerous. יא. So יענע ישיבה האט רבי שרגא פייוול מענדלאוויטש אויפגעעפענט נאך תורה ודעת, תורה ודעת איז געווען א high school מיט א בית מדרש, ער האט געוואלט האבן א ישיבה אז אמעריקע וועט דארפן האבן רבנים, so די פאר מענטשן פון תורה ודעת וועט אפשר זענען ראוי צו זיין רבנים, האט ער געמאכט בית מדרש עליון. מיין טאטע איז דארט אריין אלס בחור, און ביי די twenty seven איז ער געווארן משגיח, געווארן א רב, געווען ראש ישיבה אין בית דוד, א עכטע דערהויבענע איד. So דאס איז חיים קענטער, נאכנישט געהייסן חייקל, א מאנסי boy. פון א ליטווישע משפחה. פון א ליטווישע משפחה. איך זעה נישט אויס צו ליטוויש דא. At some point you took a turn. Some point I took a turn, at some point I had to learn Yiddish. יא. ווייל איך האב נישט געקענט קיין אידיש. ס'איז דא אסאך אמעראצישע mistakes וואס מ'האט געלערנט אין חדר אין אידיש, און אינדערהיים איך האב נישט געוואוסט א חילוק צווישן בין מיינט צווישן, or to wipe. יא, that was my, כ'האב נישט געקענט קיין אידיש. מיין ברודער איז געווען געווארן א סקווערע, זיין כיתה איז געווען אסאך סקווערע קינדער. און זעהט זיך אויס at some point it was interesting. סקווער איז נישט ווייט פון מאנסי. סאיז נישט אז האסט נישט עפעס connected חלילה צו די וועג אדער any, ביסט געווען א קליינע יונגל פשוט. איך גלייב אז אויף מיין autobiography גייט איינער זאגן אז מיין שורש נשמה איז געווען אין סקווער. אה, יא, of course. איך גלייב אזוי ווייל every story וואס מען פארציילט איז נאר וויאזוי די story האט זיך אויסגעשפילט, אבער יא, זייער מעגליך. אבער איך קום פון א עכטע. ליטווישע משפחה, מיינע ברידער זענען מער ישיביש, מער אפילו ווי מ'פלעג רופן מאדערן, מיינע cousins זענען זייער ליטוויש, און בית דוד האט געהאט אלע סקווערע מלמדים אבער א ליטווישע חדר. ס'איז אזוי צוביסלעך בין איך אנגעקומען קיין סקווער, I enjoyed going there, סקווער האט מיך זייער מקרב געווען, I guess was a nice thing, א ליטווישע יונגעל, זיין טאטע איז א ליטווישע רב, און די יונגעל קומט דארט אן, it was fun. So צוביסלעך בין איך געווארן ווי מ'זאגט מקורב דארט. How did your family take it at the time? די גרויסע די חשובע ליטווישע משפחה וואס די קינד גייט טרעפן אין Looking back, so דא דארף מען זאגן צוויי זאכן. מיין טאטע נישט נאר איז געווען א גדול, ער איז געווען א עכטע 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 בעל מידות. So איך קען נישט וויסן היינט צו דאס וואס האט מיך supported איז געווען ווייל ער האט געארבעט יעצט אויף זיך, אדער טאמער ער האט עס עכט געמיינט. So דער סוד האט ער גענומען מיט זיך. אבער פון מיין מאמע קען איך זאגן, she supported me all the way. א אינטערעסאנטע caveat, מיין ווען איך בין א קליינע קינד, מאנסי איז דאמאלס געווען גאנץ שווער מיט shopping, ס'נישט דא קיין around the corner groceries, מ'דארף האבן א קאר. און מ'האט נישט געווען קיין קאר, און מיין טאטע איז געווען קליין נאר א גרויסע משפחה. און די שאלה איז געווען ווער גייט drive ן, אדער מיין טאטע דארף צומאכן די גמרא און זיך לערנען drive ן, אדער מיין מאמע זאל זיך לערנען drive ן, וואס ביי די עכטע ליטווישע איז געווען א פגם. און ס'איז געווען א שאלת חכם, מ'איז געגאנגען פרעגן רב שך, וואס זאל מען דא טון? רב שך האט געזאגט אז ביטול תורה איז די מאמע זאל גיין drive ן. So וואס דאס מיינט איז, אז as a little boy ווען איך האב געדארפט אנקומען קיין סקווער, mommy took me. אה wow. כ'בין אביסל בשאק, יא, so it's kind of, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט די history, און ס'איז די ערשטע מאל איך הער די history, אז כ'טריי מיך קודם צו imagine וויאזוי דו וואלסט אויסגעקוקט מיט א button-down necktie, כ'מיין ס'וואלט אים גע suit ט, ניין? מיט א פראק און מיט א button-down? מיט א פראק מיט די גאנצע זאך. So, מיין טאטע איז נישט געגאנגען מיט א פראק, געגאנגען מיט א לאנגע רעקל, אבער יא. So, האסט געלערנט אין בית דוד, just to understand, האסט געלערנט אין בית דוד, ביסט געווען א ליטווישע אינגל, און ביז כיתה ז' האב איך נישט געוואוסט פון סקווער צו זאגן, אפשר כיתה ו' בין איך איינמאל געגאנגען אין וויאזוי איז דיין ברודער אנגעקומען קיין סקווער? זיין כיתה, עס איז נישט געווען איין ברודער העכער מיך, צוויי ברודערס העכער מיך. זיין כיתה אין בית דוד האט געהאט אפאר נאך סקווערע קינדער? אפאר סקווערע קינדער, און געפארן, און it was interesting, און איך, ער האט מיך איינמאל גענומען אויף חנוכה, איך בין געגאנגען איינמאל שבת, איך בין געגאנגען אויף שבועות, ווייל מיין רבי, מיין מלמד דאמאלטס האט מיך געברענגט צו זיין זיידע אויף שבועות, it was just interesting, גיי נעם א אכט יעריגע יונגעל א new environment און ס'איז beautiful, got all the attention in the world, כ'האב עס ליב געהאט, מאטי פריזל געדענקט ווי מ'פלעגט שפילן קוגעלעך צוזאמען, יא, און ער זאגט he was jealous ווייל איך האב גוט געקענט שפילן, כ'ווייס נישט, אבער יא, it was. It was fun. It was fun. Interesting. Interesting, אין חדר די רעבעס האט מען געוואלט טשעפערען האט מען געזאגט כ'וועל אויסזאגן די סקווער רבי אויף דיך, it was sort of a natural progression, די פיאות זענען געווארן לענגער, כ'האב געטון שווארצע גלעזער, it was interesting, why not? יא אבער דו האסט געמאכט א decision אין דיין life דעמאלטס, אדער ס'איז נישט געווען קיין decision, ביסט געווען א קליין אינגל כיתה ז' כיתה ח', ווען איינער האט דיך גע guide ט, דיין טאטע, דיין מאמע, איינער האט דיך געהאלפן, ווי האסטו געמאכט די decision? דאס איז interesting, איך האב נישט געמאכט קיין decision, ס'איז געווארן, ס'איז געווען א, איך גלייב נישט מ'קען נוצן די ווארט, אבער ביי אונז אינדערהיים איז געווען very liberal, ס'ציט דיך, גיי. As long אז ס'איז נישט עפעס wrong, ס'איז נישט עפעס וואס איז wrong, go ahead and do it. ס'איז אידישקייט. ס'איז אידישקייט. און that was it. It was זייער אינטערעסאנט, כ'וועל פארציילן א מעשה'לע. מיין ברודער, מיין עלטערע ברודער וואס איז די ערשטע געווארן געגאנגען קיין סקווער, איינמאל ביים דאווענען האט מיין זיידע, מיין מאמע'ס טאטע, ר' יוסף העס, ער איז געווען אין מאנסי, ער פלעגט וואוינען אין וויליאמסבורג, געווען א ווינער איד, א שטיקל א א קנאי, א ווינער, ער איז אנגעקומען קיין אמעריקע גלייך נאכן, אינמיטן קריג, ער איז געווען פון די מענטשן וואס האבן געשריגן וועגן שבת, מען זאל פארמאכן די געשעפטן, he was a scary זיידי. און איינמאל נאכן דאווענען האט ער געזאגט פאר מיין ברודער יודל, קום אריבער צו מיך נאכן סעודה, איך וויל רעדן מיט דיך. מיין ברודער האט געטראכט, okay, וואס האב איך געטון wrong דא? מ'גייט באקומען עפעס. So ער קומט צו מיין זיידע, מיין זיידע זאגט אים אז ווען ער איז געווען א יונגל, א בחור'ל אין ווין, די השכלה איז געווען געפערליך, און פון די שענסטע בעסטע משפחות זענען געפאלן שטיקלעך. און ער האט אלעמאל מורא געהאט אז ער גייט אפפארן. האט מורא געהאט און נישט געוואוסט וואס זאל ער טון דא, ער בלייבט דא אין דער געגנט, ס'פאלט שטיקער. האט ער מחליט געווען, 12 13 יאר אלט, ער גייט אוועק פון די היים און ער גייט קיין מיר. ס'האט אים געדויערט איך מיין אפאר וואכן צו גיין צו פיס מיט א וואגן מיט א היטש צו מיר, ווייל ער וויל נישט, ער וויל נישט ווערן פארכאפט. און okay, מיין ברודער איז א קליינער בחור'ל, די אלטע זיידע פארציילט אים די מעשה, און ער זאגט אים, יודל מסתמא ווילסטו וויסן פארוואס איך פארצייל דיר די מעשה, ווייל איך זע דו ביסט אויך אנדערש ווי די מענטשן ארום דיך, איך וויל דיך מחזק זיין. So דאס איז געווען א endorsement פון נישט קיין חסיד, און מיינע עלטערן זענען געווען די זעלבע, they endorsed me. So פארשטייט זיך ווען איך האב אנגעטון תפילין בין איך געגאנגען צום סקווער רבי אנטון תפילין, מיין טאטע איז מיטגעקומען מיט מיך, it was obvious איך גיי גיין צו א חסידישע ישיבה, איך בין געגאנגען ערשט האב איך ממשיך געווען אין בית דוד, געוואוינט אין סלאנים, נייעס התורה, צוביסלעך די ביבער היט איז אנגעקומען, די פיאות זענען אראפגעקומען. That's a new me. That's a new me, און איך האב מיך געדארפט לערנען א בעסערע אידיש, איך האב געדארפט דאווענען מיט א חסידישע אידיש, מענטשן האבן נישט געגלייבט אסאך מאל, וויאזוי קענסטו אזא גוטע ליטווישע אידיש? גוט געפרעקטיסט, פון ארץ ישראל האסטו געקענט? ניין, so, און די ענגליש אויכעט, where do you get such a good English from? אלעס אין קאלעדזש? יא, and that's me growing up, געלערנט אין ארץ ישראל 4 יאר, דא חתונה געהאט. קיין לאנדאן. קיין לאנדאן. So א מאנסי boy קיין לאנדאן. So איך ווייס ווען איך האב געמופט דא אז ס'איז די most beautiful journey וואס קען נאר זיין. I love your sarcasm. ס'איז די געשמאקסטע פלאץ אנצוקומען, די culture, די nature, די מענטשן. 20 יאר צוריק איז אויך געווען אזוי. איך האב א funny story, איך האב געטראפן איינעם יעצט, איז חתן געווארן דא, און ער זאגט מיך אז ער follow ט אביסל מיין status און דאס, און ער באקומען א שידוך פון לאנדאן האט ער געזאגט no problem, so לאזונג פאר די audience, גלייבסט נישט וואס איך געזען אפאר statuses, ס'איז סאך געשמאקער, next. Absolutely, לאנדאן איז די best, און טאמער אונז קענען ממשיך זיין די sarcasm, absolutely. און דאס איז די סיבה פארוואס ארי וויל אזוי שטארק בלייבן און זאגט מיך קיינמאל נישט אזוי לאנג פון דא. ווייל ער האט ליב sarcasm, וואס? אה, ס'איז פשוט די געשמאקקייט דא, נו. יא, ווען איך בין אין ישיבה, די נאמען לאנדאן איז נישט געווען קיין קאמפלימענט, און ווען איך האב געווארן א חתן, די בעסטע טשעפע מען קען טשעפען, דיין זון גייט זיין אזא לאנדאנער, און מיין זון גייט קאמפלעינען אז ער שלאפט מיט א לאנדאנער, יא, so לאנדאן wasn't the best thing, אדער didn't have the best rap sheet. אבער פאר מיך קומען קיין לאנדאן איז געווען זייער difficult, ווייל א נייע שטאט, א נייע culture, א נייע לעבן, no friends, איך קום פון א ישיבה פון 400 בחורים צו א כולל מיט פיר א האלב יונגעלייט ווען זיי קומען אן, was a big cultural shock, ס'איז זייער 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 שווער אנפאנג. איך בין זייער lucky, איך האב באקומען א דזשאב א יאר שפעטער, און איך געווארן א מגיד שיעור. I loved it. יא, מגיד שיעור. איך בין א בחור'ל, איך האב אויסגעזען נאך פאר א בחור, איך האב נאכנישט געהאט קיין בארד, מגיד שיעור אין סקווער ישיבה קטנה, איך האב עס enjoyed, איך מיין איך האב, I love די שיעורים, איך האב enjoyed געהאט צו רעדן מיט בחורים, און דאמאלס האב איך באקומען די feel פאר העלפן מענטשן, פאר רעדן מיט מענטשן. האסט זיך משדך געווען מיט א סקווערע family? סקווערע family, יא, local. כ'פארצייל א מעשה וואס איך געהאט אין ישיבה. איך גלייב אז די מעשה וואס איך גיי יעצט פארציילן, דער בחור גייט עס יעצט, גייט עס watch ן, so איך האף אז זאלסט נישט זיין צו אויפגערעגט אויף מיך, אבער איך גלייב דו גייסט עס פארשטיין, איך עפעס אביסל זאגן שכוח פאר אים פאר די מעשה. אבער מיט א נאמען. מיט א נאמען, okay. So איך זאג דיין נאמען, okay יענקי? א בחור קומט צו צו מיך איין טאג מיטן סדר און ער זאגט מיך מגיד שיעור, איך האב זיך געוואלט נעמען דאס לעבן. און איך האב געזאגט, oh really? How? זאגט ער, איך האב געוואלט swallow ען א גאנצע bottle. און I was in such disbelief, זאג איך, so פארוואס האסטו נישט? זאגט ער, וואס הייסט איך האב מורא געהאט כ'גיי שטארבן. ניין, דו האסט מיר געזאגט דו ווילסט זיך נעמען דאס לעבן. האסט געוואלט swallow ען, האסט נישט, ווייל האסט מורא געהאט שטארבן, ניין. I'm sorry. איך האב געפילט אזוי גוט, איך האב אים אפגעפרעגט, I felt so good, איך האב יעצט אוועקגעמאכט איינעם, it just felt good, איך האב געפילט אזוי גוט מיט מיך, איך האב מיך געוואלט גרויס האלטן, און ס'איז געווען דעמאלטס א psychiatrist אין גאלדערס גרין וואס איך האב פערצופאל געהאט זיין נאמען, זיין number, און איך רוף אים אן, איך פארצייל אים. דאס און דאס איז געשען, דאס דאס האב איך געטון, און ער זאגט מיך, חיים, that was stupid, reckless and dangerous. איך האב געוואלט האבן א קאמפלימענט, איך בין אזוי קלוג, איך האב געמאכט איינעם אש און פארעך, און ער זאגט מיך that was stupid, פארוואס? ווייל איינער איז געווען vulnerable, ער האט זיך אויפגעעפענט צו דיר, האסט פשוט חוזק געמאכט פון דעם, דו ווייסט וואס וואלט נאכדעם געקענט געשען? איך מיין דאס איז געווען א seed אין מיין קאפ אז האלא, נאר ווייל דו האסט ליב צו שמועסן מיט א בחור און דו טראכסט דו ביסט אזוי קלוג און דו קענסט זיך אפילו רופן מחנך, be careful what you say. So ער דער דאקטער האט מיך געטון א גרויסע טובה to tell me how stupid I was. וואס יא האב איך נישט געוואוסט אבער that was a opening. און יא, go on. דער זעלבער בחור איינמאל האט מיך איינמאל שפאצירט מיט מיך אהיים פון ישיבה, און ער האט זיך אויסגערעדט זיין הארץ צו מיך. דאס איז, דאס שטערט אים, און דאס שטערט אים, און דאס שטערט אים. און אינמיטן 10 מינוט אים אויסהערן זאג איך אים, איך ווייס דיר נישט וואס צו זאגן. זאגט נאך מגיד שיעור, איך האב נישט געבעטן זאלסט מיך עפעס זאגן, זאלסט מיך נאר אויסהערן. Wow. Didn't think of that one. ווען דו וואלסט מיך געפרעגט דאמאלטס וואס איז די דזשאב פון א מחנך, פון א קלוגע מענטש, די ווארט therapist האב איך נאכנישט געוואוסט, וואלט עס געווען צו האבן די ריכטיגע תשובה צו יענעם פארמאכן דאס מויל ASAP. און דאס איז like wow, קענסט זאגן עפעס וואס וועט נאך וויי טון, ס'דא א זאך וואס מ'דארף נישט רעדן נאר אויסהערן, די זאך חידושים פאר מיך. זאגסט אז ביסט געווען א מגיד שיעור דעמאלטס צוזאמען אין ישיבה קטנה, ביסט געווען א אינגערמאנטשיקל, but האסט enjoyed די חלק פון רעדן מיט די בחורים, and I'm wondering was that the beginning of the path that led you towards your career? It surely was something וואס האט מיך געמאכט טראכטן אז ס'איז דא, איך דארף וויסן אסאך מער. איך האב קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז איך קען ווערן א therapist. איך האב אלעמאל זיך איינגערעדט אז די אלע מענטשן וואס זענען גרויסע מחנכים they have something which I don't have, און פשוט איך האב עס נישט. So ס'איז נישט געווען קיין concerted plan, ס'איז געווען מער א fascination. ווען איך האב געקענט הערן א דרשה פון משה בלוי, א tape פון אהרן פרידמאן, it was wow! הלוואי איך וואלט געווען ווי זיי. אבער סיי אהרן פרידמאן סיי משה בלוי, there's no training that they did וואס גייט זיי מאכן, so they can, איך נישט. ס'איז נאר ווען איך בין ארויס פון סקווער ישיבה וואס כ'האב דאמאלטס געפילט, אה. אפשר קען איך יא עפעס דא לערנען, אפשר איז דא דא עפעס א קורס וואס מען קען דא זיך לערנען. איך בין געגאנגען צו א קורס ערשט פון מחנכים, דיין פעטער איז דא געקומען, ס'איז געווען א קורס, wow, איך בין נאך אביסל קלוגער געווארן. ס'איז געווען א גרויסע איד דא אין סטעמפארד היל, ער לעבט נאך, ער וואוינט אין ארץ ישראל, הייסט שלמה סאבערסקי, און ער האט organized פאר משגיחים אין ישיבות א קורס. וואס איז געווען די קורס? יעדע נאכט פאר איין וואך, צוויי בעל דרשנים זענען געקומען, ר' נח ארלאוויק מיט ר' משה בלוי. I was the baby there, I was in my twenties, עס געהאט ר' זישע פוקס דארט, שלמה סאבערסקי, איך קען נישט געדענקען אנדערע, עס איז געווען אסאך דארט. איך בין I was the newcomer there, אבער יעדע ווארט, איך הער איך הער א מימרא פון איינעם, wow! Wow! אבער ווי לערן איך נאך? אהרן פרידמאן איז דאמאלס ארויסגעקומען מיט זיין נייע ביכל גם אתה יכול. So אפשר ווען איך ליין די ביכל איך וועל אלעס קענען. He gave me techniques. אבער אין מיין mind איז אלעמאל געווען, ער קען, איך קען נישט. איך האב געהערט tapes. ער קען, איך קען נישט, וואס זאל איך טון? ס'האט זיך דאך אייביג געצויגן. ס'האט נישט געצויגן. אדער מער ווי געצויגן. איך האב אלעמאל געהאפט אז איך האב די answers, איך האב עס קיינמאל נישט געטראכט איך וועל האבן דאס as a job. ס'איז נאר געווען נאכדעם ווען איך בין ארויס פון סקווער און איך בין אריין צו די תורה, און ס'איז געווען א שווערע אריבערגאנג פאר מיך. און די דזשאב אין התורה איז געווען גאנץ שווער פאר מיך. What was so difficult there? It was a culture shock for me. די סקווער ישיבה געטענה'ט די בחורים listen to every word וואס איך געהאט צו זאגן. For some reason I felt it was very easy. די שיעורים were געשמאק. I felt I was able to connect with them. און ס'תורה איך בין דא אין א חדר וואס. Why did you leave די ישיבה? Because there was אסאך טענות געווען אויף מיך. די טענות איז געווען אז איך שמועס צופיל מיט די בחורים, which was true. מ'האט דאמאלס געהאט טענות אויף מיך אז איך בין צו פסיכאלאגיש. I didn't know how true that was. און איך טראכט אז looking back, I wasn't clear וואס איז מיין דזשאב אלס מגיד שיעור, וואס איז מיין דזשאב מיט שמועסן מיט בחורים. There was unspoken territory which wasn't clear for me at the time. Looking back, איך האב אלעמאל געפילט איך בין גערעכט. בשעת מעשה היינט קוק איך צוריק, הום, איך פארשטיי וואס איז דארט פארגעגאנגען. נישט געפילט אז מ'קוקט דיך אן אפשר ווייל ביסט א צוגעקומענע און דו קומסט אן direction, דאס איז נישט וואס סקווער האט געוואלט. בכלל נישט, ניין, א געווארענע איז ערגער ווי א געבארענע, I was very frum, איך בין געגאנגען נאך מיט די boots דאמאלס, מיט די שטיוול, ניין. היינט שוין נישט? וואס איז געשען? ס'הייס אין די זומער. אה, okay. יא. אבער דאמאלס איז אויך געווען די issue מיט technology, זיך שוין געהאט א Palm Pilot, און ס'איז געווען, apparently there was a line that I was crossing, און יא, I couldn't stay there anymore. סאו קומסט קיין סדר תורה, באקומסט א culture shock, you deal with kids. Culture shock מיט א, פון א שיעור פון 8 אדער 10 בחורים צו א כיתה פון 22, מיט א break פון פוטבאל און זיי קומען צוריק שפעטער אויסגעשוויצט, רבי, you're not gonna learn now, serious? און ס'איז געווען 4 שעה entertaining, דארפסט רעדן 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 רעדן, א מגיד שיעור, זאגסטו דיין שיעור א שעה, און נאכדעם ווען דו ביסט הייזעריג וואס זאגט מען? גיי חזר'ן. און ס'האט תורה איך וויל דאס נישט 6 שעה רציפות. אוודאי, גיי חזר'ן, שובבים. שובבים תת. There you go, please זיי מיר מוחל, שובבים תת, יא, it's good, די בעסטע זאך פאר א מגיד שיעור איז ווען דו זאגסט פאר די בחורים מאך 3 שעה רציפות מיט חזרה. אין כיתה קענסטו נישט טון. אין כיתה דו לאזט זיי חזר'ן מער ווי 20 מינוט, ס'פליעט papers, ס'איז כאאס. אונז האבן שוין גערעדט אמאל אויף די פאדקעסט לגבי בנימין בן גערעדט די responsibility וואס א מלמד האט, ס'איז א underestimated job יעדן טאג, זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך פרייטאג שבת, און ביינאכט די מאמעס קלינגען טאטעס קלינגען. סאו די תורה ווייסט וואס, די תורה איז אויך געווען חדר זונטאג? ניין, סאו די תורה נישט. אוי איז געווען, זונטאג איז געווען די שווערסטע טאג פאר מיך, ווייל א יעדן טאג איז מיין דזשאב געווען פון פערטל צו ניין ביז איינס, און נאכדעם צוריק געקומען פון 5 to 6, און in between איז געווען ענגליש. איך האב געהאט א דזשאב דאמאלטס אין א property office פון 2 to 5, צוריק געקומען. זונטאג ביסטו געקומען פון פערטל נאך ניין ביז 4 אזייגער straight. So איך פלעג אהיים קומען זונטאג אויסגעשאכטען. און זונטאג איז ווען די קינדער האבן complained אז רבי why should I be in school when my sisters are home? רבי it's not fair איך וויל גיין צו באלמער'ס די וואך וועגן זונטאג. It was, I never felt it אין ישיבה. אין ישיבה seemed like the boys wanted to be there, it was enjoyable, אפשר too enjoyable, אין ספר תורה. Okay, we need to be honest, די difference איז אז סקווער ישיבה איז געווען א חסידישע ישיבה, בחורים פון א חסידישע background זענען געקומען פון חסידישע חדרים, וואס איז זייער זייער אויסגעטראטן ווי אזוי מען פירט זיך אויף, ווי אזוי מען גייט צו די תורה, איז געווען קינדער פון מער relaxed frum background let's say. Not all, ס'איז געווען עכטע פרומע ליטווישע. ווער? אסאך ליטווישע, hardcore ליטווישע. יא אבער כאילו א מאדערנע משפחה אין סטעמפארד היל האט נישט קיין סדר תורה, which created that kind of heaviness potentially amongst. יא, it was a very, כ'מעג נישט זאגן די ווארט, very diverse crowd. And אויכעט אין levels of learning, ס'געווען קינדער וואס האבן, remember כ'געווען איין כיתה העכער דיין טאטע, האט שוין בר מצוה בחורים, געווען קינדער וואס האבן נישט געקענט קיין עברי, מיט בחורים וואס האבן שוין געוואלט הערן א מהרש"א מיט א פני יהושע. So דאס איז א 14 יעריגער basically. 14 יעריגע, it was a culture shock, it was very tough פאר מיך, so איך מוטשע מיך דא מיט דיסציפלין, איך בין אלעמאל געווען jealous פון דיין טאטע, ווייל דאס איז די איין זאך וואס ער האט זיך נישט געמוטשעט מיט, דיסציפלין. יא אבער איך מיין. יא, ער האט זיך נישט, ניין, ער האט זיי געהאט. און איך בין איין יאר נאך דיין טאטע. And I couldn't live up to that discipline. די קינדער האבן ארום געטאנצן מיט מיך. It was. אוי. דו זאגסט מיין טאטע'ס חינוך האט נאר געהאלפן פאר אים נישט פאר אנדערע. Well, I couldn't. קיין עין הרע קיצור א שאלי האט ארויסגעברענגט. I couldn't follow. און that's, so דאס איז געווען זייער שווער פאר מיך. און איך האב נאך געדארפט דורכגיין מיין גאנצע drop מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ווען איך בין געווען אין סקווער ישיבה קטנה, it got to me, איך האב מיך איינגערעדט איך בין עפעס א מחנך, איך האב מיך איינגערעדט אז איך פארשטיי זאכן, and all of a sudden איך טרעף מיך דא א מלמד אין senior three אין יסודי תורה. Running a farm. Just about. With two legs. יא, difficult. So, דאס האט מיך introduced צו therapy. דאס האט מיך introduced נישט צו therapy צו ווערן א therapist, מיר introduced צו therapy איך דארף צו איינעם רעדן. ס'איז נישט געווען וועם צו רעדן דא, ס'איז נישט געווען וואו איך זאל גיין צו. איך פלעג אנרופן פאר דעם אהרן פרידמאן און האבן א session דא אויפן טעלעפאן, session דארט, עס האט מיך געקאסט די הויזן, אבער איך האב מחליט געווען איך קען נישט, איך דארף צו איינעם רעדן. So that's when I got my first therapist and it was a life saver. פשוט גיין צו א מענטש, ס'איז געווען א גוי, א אינדיאנער גוי, week in, week out. פשוט פארציילן, זאגן מיין וואך, פארציילן וואס איז פארגעגאנגען. I have no clue וואס ער האט מיך אמאל געזאגט. I just did all the talking. און slowly but surely נאך צוויי דריי יאר אין ספר תורה. נישט קיין אידישע, זאגט אינדיאנער גוי, נישט קיין אידישע therapist דעמאלטס? קיינס נישט, ס'איז געווען איין אידישע therapist אין גאלדערס גרין, ער לעבט נאך, ער הייסט Rabbi דוב, א חשוב'ע איד, ער איז פון South Africa, א גוטע therapist, there was nobody here. ס'איז קיין נישט געווען. גארנישט. א looking back 20 יאר צוריק איז די ווארט therapist, psychologist איז געווען א מיסע ווארט. Like. ס'איז פאר מיך איז נישט געווען קיין מיסע ווארט, ס'איז געווען א ווארט וואס האט נישט עקזיסטירט. וואס מיינט עס? You didn't grow up with it. You didn't know that you want to be a therapist, you just knew that you want to do something more. I don't even know if I wanted to do איך מיין איך מיין אז איך בין בטבע very curious. איך האב ליב צו פארשטיין זאכן. איך האב געוואלט זיך פארשטיין. איך האב געוואלט פארשטיין מענטשן. אזוי קוק איך צוריק. It wasn't conscious, but I was curious. איך מיין ווען איך בין נישט curious וואס גיי איך קיין סקווער? איך בין אלעמאל געווען נייגעריג. איך האב אויך נישט פארשטאנען גיין צוריק אין ישיבה as א סקווערע בחור אין ארץ ישראל'דיגע ישיבות. איך בין געגאנגען צו אנדערע חסידות'ן. איך בין געגאנגען צו אפאר שבתים, אסאך שבתים צו קלויזענבורג און קרית צאנז. איך האב נישט פארשטאנען וואס מענטשן זענען געווען אויפגערעגט אויף מיך. האלא, וואס זוכט א סקווערע בחור אין קרית צאנז? וואס זוכט א ליטווישע בחור אין סקווער? I'm curious. So איך מיין די infection האב איך אלעמאל געהאט. I always wanted to make sure that the paint was טאקע wet. יא. So I'm curious, איך פרעג קשיות. איך מעג. איך מעג פרעגן קשיות. So at what point האסטו ביסט צוגעקומען צו conclusion okay אז ס'איז דא דא עפעס א ווארט וואס הייסט therapy אדער psychotherapy whatever און אז דאס און אז דו ווילסט נעמען די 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 kind of line אין דיין career. איך מיין גיין פארדעם. די סיבה דער ווארט נישט קענט זיין אין מיין קאפ איז, מען דארף געדענקען איך בין א חסידישע אינגערמאן, און דא איז דא א זאך קען זיין, no הוה אמינא I'm gonna be able to get there, so איך קען נישט גיין צו קיין גוישע colleges, איך קען גארנישט גיין, אפשר אפשר עפעס א נס וועט געשען אז ס'וועט זיין א אידישע קורס, איך וועל קענען גיין דארט, but it wasn't something וואס איך האב געטראכט I have to get there, the question is how. ס'איז נישט מעגליך. די וואס איז דאמאלטס געשען איז, אז באותו מעמד וואס איך האב געזאגט Rabbi דוב איז דא געווען, איז געווען דא א organization וואס הייסט Talking Matters, און געווען א פרוי א בעלת תשובה וואס זי האט געוואלט אריינברענגען awareness אין די community, we're talking about 2002. Awareness of what? Of mental health. Okay. ווייל זי האט געהאט א grant פון די NHS, פון די government, זי האט געהאט therapists ביי זיך אין די אין די library אויף. קלעפטאן? ניין, פארטלענד, און זי האט געהאט אפאר שטיבער דארט, זי האט אויספארדינגען פאר therapists און she gave פאר די היימישע עולם. So the first course that she advertised, I think there was like seven eight men there, was about addictions, Rabbi דוב האט עס געגעבן. Okay. כ'קען עפעס וועגן addictions. I had no feeling for it. פיין. נאכדעם איז געווען א קורס איך האב געהערט עפעס וועגן bereavement, וועגן מענטשן וואס האבן פארלוירן א משפחה, I'll take that, I'll take this, but nothing is gonna add up. איך בין נייגעריג, איך וויל עפעס קענען, איך וויל וויסן, I was always very jealous פון אהרן פרידמאן, אבער ער פלעגט, איך האב אמאל געפרעגט אהרן פרידמאן, קען זיין ס'איז נישט true היינט, אהרן וועסט מיך מוחל זיין, איך האב אמאל געפרעגט דאמאלטס די early two thousands, what's your qualifications? זאגט ער מיר הרב אהרן פרידמאן. און ער זאגט מיך yours can be the same הרב חיים קענטער. אבער ניין. דאמאלטס האט דער פרוי פון Talking Matters געזאגט I want to set up a course for the frum people. און זי האט צוזאמגעשטעלט 12 מענטשן מיין איך, פרומע מענטשן פון סטעמפארד היל פון גאלדס גרין, כ'מיין אפילו איינער איז געקומען פון געיטסהעד, צו דאס ground breaking קורס וואס גייט פארקומען אין סטעמפארד היל, it was like this is gonna be amazing. פאר mental health? פאר counseling, די ווארט mental health איז was way too far. און מ'האט געטון איין יאר א קורס, דאס מיינט איין evening א week, ס'איז געווען דארט נאך א אידישע therapist וואס געהייסן רבי אליעזר גראס פון דייטשלאנד, ער געקענט א גוטע אידיש, ער וואוינט היינט אין ארץ ישראל, and he was the teacher. און די promise איז געווען אז they're gonna take us ביז מען ווערט properly qualified therapists. אין די ערשטע יאר I was so proud איך האב באקומען די certificate, אבער it's not gonna continue. And this was very painful, you left me hanging. האסט מיך געגעבן עפעס א taste. ווייל אזוי איז די און that's it. Absolutely. And what do I do now? So I was really hungry and I don't know what made the, I know I was very scared, I was very scared וואס גייט זיין, וואס גייט זיין, פון מיין משפחה איז a lot of opposition, און ס'דא מענטשן וואס האבן מיר געזאגט אז אז איך גיי שטודירן, איך גיי אפפארן, און ס'דא וואס האבן מיר געזאגט אז it was forbidden, מען טאר נישט, די גדולים לאזן נישט. איך געדענק איך האב אנגערופן איינעם, איינער פון מיינע supporters, זאג איך וואס זאל איך טון, איך האב מיין משפחה אויף מיין רוקן, לייג זיי נישט דארט, זיי זענען נישט דארט, it was very cute answer, didn't answer me. איז דאמאלטס איז געווען דא א א רב, איינער פון די סקווערע רבנים איז דא געווען, און איך האב מחליט געווען איך וויל אים פרעגן מיין dilemma, איך האב יעצט דא א משונה'דיגע רצון, איך וויל גיין שטודירן, איך פיל איך האב עפעס, people are telling it to me, maybe they're kind, אבער מען טאר נישט, מען ווייסט נישט, איך גיי אפפארן, און ער האט מיך דעמאלטס געזאגט, חיים, הלכה ואין מורין כן, זאלסט מצליח זיין. פשש. אזוי גלייך געענטפערט אדער? גלייך געענטפערט. זאלסט מצליח זיין, מען דארף עס האבן, די community needs it. כ'האב געהאט נאך א טעלעפאן, כ'האב באקומען פון Rabbi דוב די number פון Rabbi Doctor טווערסקי. Famous. Famous one. און איך רוף אים אן, איך זאג אים איך הייס חיים קענטער, איך וויל גיין שטודירן. דאס ערשטע געזאגט, די universities today are treif, it's not like in my days. ס'איז דא געפערליכע פריצות דארט, געפערליכע drugs, it's dangerous to go there. זאג איך אים Rabbi, מ'רעדט דא פון א קאלעדזש וואס איז evening פאר adults, ס'איז נישט, אוי אוי אוי, כ'האב נישט דאס געמיינט. פיין, זאלסט מצליח זיין, קען איך דיר גיבן איין warning? זאג איך אים וואס? זאגט ער, כ'שטעל מיך פאר אז ביז דו גייסט מצליח זיין, גייט מען דיך רודפ'ן, מען גייט דיך אונטערברענגען, אבער טאמער דו גייסט מצליח זיין גייט מען דיך פרובירן אויסצוקוועטשן ווי א שמאטע. ער איז א רבי'שער, געווען נביאות. So זאגסט ס'came true? ביידע, יא. ביידע? ביידע. איך די שמאטע bit, I'm not gonna talk about it, it's confidential, but יא. ווער? מענטשן האבן דיך געטשעפעט? Big time. א גרויסער רב האט מיך אנגערופן, איך זאל אריבערקומען צו אים, ווען ער האט געהערט איך בין אין קאלעדזש, און ער זאגט איך האב געהערט לשון הרע, איך הער דו גייסט אין קאלעדזש, טארסט נישט גיין. איך האב אים געזאגט איך האב געפרעגט א אנדערע רב א פסק, ניין. זאגט איך דו ביסט א ליטוואק, רבי אהרן קאלער איז געווען קעגן דעם. היתכן? נישט מצד סקווער, נישט מצד דיינע ליטווישע בלוט. יא, איך געהאט אסאך, Pressure. A lot of flak, a lot of flak. So די ערשטע יאר צוויי ווען איך בין געגאנגען אין קאלעדזש was a secret. קיינער טאר נישט וויסן. און איך מיין אז די זאך וואס איך האב געציטערט ווען מען האט מיך געזאגט אז. מען קען ווערן אפגעפארן איז געווען א ברכה פאר מיך, because I was careful, you know, ווי זענען מיינע רויטע lines? וואס קען איך נישט טון? יעדע יעדע קאלעדזש איך בין אנגעקומען, I always knew, hello, be careful, דו ביסט אין א גוי'אישע פלאץ. קענסט אפווארן. וואס? יא. יא, איך פלעג אלעמאל זאגן, יא, I'm חסידיש and I'm not gonna shake everyone's hands, don't take it personal, איך קען נישט קומען שבת, so. אויב ביסטו א סקווערע חסיד, וואס איז שווער די סקווער רבי? פרעגט דאך א רעבעלע שאלה. ס'איז א רעבישע שאלה דאס. ס'איז א רעבישע שאלה. און כ'האב געהאט א מורא'דיגע דילעמע. מצד אחד אלס חסיד דארף איך פרעגן. מצד שני, כ'האב מורא געהאט פון די תשובה. ווייל כ'האב מורא געהאט, כ'בין זיכער ער גייט זאגן ניין. וואזשע טוט מען? איך בין נישט, כ'מיין דאס כ'האף ס'מאכט נישט קאליע מיין ביזנעס, אבער ס'איז מיר זייער שווער צו האלטן זאכן אין מיין בויך ווען עפעס שטערט מיך. so איך בין א loyal מענטש, איך קען נישט גיין צו טון עפעס אונטער די רעבע'ס רוקן. און איך האב מחליט געווען אז נאכדעם איז שוין געגאנגען אין קאלעדזש, איך בין שוין already דריי פערטל יאר אין קאלעדזש, און די רבי איז דא געווען אין פרעשבורג, און איך בין אריין דארט אין די קוויטל, וואס מאכסטו? און איך זאג אים איך וויל עפעס זאגן פארן רעבן אבער איך האב מורא וואס די רבי גייט מיך זאגן. און די רבי זאגט, חיים חייקל וואס? איך וויל זאגן פארן רעבן אבער איך האב מורא פון די רעבע'ס response. חיים חייקל וואס? איך גיי צו קאלעדזש. Okay bye. I guess, איך האף ער האט נישט expected ערגערס, איך ווייס נישט וואס. און די ערשטע שאלה האט מען געפרעגט, האסטו געפרעגט א שאלה? איך האב געזאגט יא. איך האב געפרעגט דער און דער רב. אה, ער האט געגעבן א פסק. יא. So that was נישט א הכשר, אבער איך טוה נישט עפעס אונטער זיין רוקן. און פארשטייט זיך אז סקווער רבי דער וואס קען אים איז א זייער נייגעריגע מענטש, און ער מאכט דיך פילן like a million dollars ווען דו גייסט אריין מיט א קוויטל צו אים, he remembers. So יעדע מאל כ'בין אריינגעגאנגען צו אים מיט א קוויטל נאכדעם, נו, ווי האלט עס? ווי גייט לערנען? און פיין, כ'האב אים געזאגט יא, גייט געשמאק, און דאס און יענץ. און ווען איך האב qualified, איך בין זיכער אז דער רבי גייט מיר געבן מזל טוב, so איך האב געשיקט א message דאמאלטס, ווייל איך בין נישט געווען אין פרעשבורג יענע יאר, אז איך האב qualified. אפאר חדשים שפעטער איך בין געווען אין שמחת תורה אין סקווער, און ביי די קוויטל, ס'איז א ten and a half second קוויטל, דער רבי קוקט אויפן קוויטל, ס'איז א ריזיגע שורה דארט, יעדע איינער גייט אריין, געמאכט שמחת תורה. תורה ווען מ'קומט פון די גאנצע וועלט, יא. איטס, און דער רבי גיבט מיך א זאג, אה, כ'האב געהערט האסט שוין געענדיגט מיט די אלע שטותים, יעצט קענסט זיך זעצן און לערנען, א גמר חתימה טובה. Okay, און that's basically saying, and you're dismissed. So איך גיי שוין ווייטער, און דער רבי נעמט שוין די קוויטל פון די נעקסטע מענטש, און דער רבי זאגט, חיים חייקל, קום צוריק. און איך קום צוריק. נו, יעצט האסטו געענדיגט אזא וויכטיגע זאך, די אייבערשטער העלפן זאלסט האבן הצלחה, סייעתא דשמיא און נשיאת חן, זאלסט קענען העלפן מענטשן, א גמר חתימה טובה. סאיז געווען סאיז געווען פינף seconds דאס גאלד די ערד זאל זיך עפענען אונטער דיך. די ערשטע מאל איז געווען כשר און יעצט איז געווען וישר. ביידע נישט, it was. מיין נישט דא אז, איך מיין ווי איך פארשטיי עס היינט, ווייל איך געדענק בשעת די עולם האט גערעדט איז אהרן פרידמאן, בעלז רב שיקט זיינע יונגעלייט אין קאלעדזש. אזוי האט מען געשמועסט. אהרן פרידמאן פרעג איך אים וואס איז זיין degree? הרב אהרן פרידמאן. שטותים. So איך קען פארשטיין, סקווער רבי שיקט מענטשן אין קאלעדזש? ניין. You know, איז נישט my approval, פארקויף דיך נישט אלס אלס די רבי האט מיך געשיקט, האסט מיך מודיע געווען, האסט מיך נישט געפרעגט, it's on you, פיין, אבער האסט עס שוין געטון, זאלסט האבן הצלחה סייעתא דשמיא, און ever since, די רבי איז אלעמאל נייגעריג, נו, מענטשן קומען נאך. So דאס גייט אן. Now, I need to ask you, ווייל קאלעדזש פאר א אינגערמאן, איך ווייס האסט מסתמא געהאט אפאר קינדער, און ביסט געווען א רבי אין חדר, איך ווייס נישט, it's not, it's not a cheap game, is it? Not just it's not a cheap game, but it's very time consuming. So before the cheap game, איך בין א מלמד ביז איינסע. איך געהאט א property job פון two to five, צוריק געגאנגען five to six, און once a week דארף איך גיין צו קאלעדזש, so די איינמאל א וואך כ'בין געגאנגען אין קאלעדזש, ווייסט ווער איז געווען מיין במקום אסאך מאל? ראביי פינטער, רבי אברומי פינטער, זיי האבן מיר געטון א גרויסע טובה. חסיד גאלאני. יא, he was one, he was my one of my first supporters, ער האט נישט מורא געהאט צו זאגן עפעס which was דאמאלטס deemed controversial or out of the box. כ'מיין סטעמפארד היל געפילט ווען ער איז נפטר געווארן אין קאוויד. כ'ווייס סטעמפארד היל איך האב עס געפילט. I lost a real. I think we're still feeling it to be honest. I would I think he was, you think פון א סקונע wise he knew how to שלעפן די strings און politicians, ער איז געווען א solid מענטש. די ווארד solid, he was absolutely solid, he was real. He was very real, ער איז נישט געווען קיין געמאכטע politician. He believed in his cause, און ווען ער האט געהאט א טשעפע צו מיך, I heard it really, but it wasn't personal, it wasn't, there was no animosity, he was, I miss him. So ער פלעג מיך substitute ן, איך האב רחמנות געהאט אויף די קינדער אין די כיתה וואס האבן אים געהאט אסאך מאל, because he wasn't in for kids mucking about. אבער ווי האב איך געלט? So נאך א קשיא איז, נישט נאר ווי האב איך געלט פאר קאלעדזש, א יונגמאן זאל זיך לערנען, איז דא דא אפאר זאכן וואס דער עולם כאפט נישט. ס'איז דא college fees, מ'דארף גיין אין therapy, that's a weekly expense. דארפסט קויפן ביכלעך היינט, אפשר שוין נישט, supervision. און חיים קענטער געהאט נאך א expense. חיים קענטער קען נישט ענגליש. ער קען רעדן ענגליש. I couldn't write. I couldn't spell. ווי גיי איך שרייבן essays? So all this is, you know, for money you could do anything, but where do I get money? ס'האט די אייבערשטער געהאלפן, I was desperate דאמאלטס, אז איך האב שוין אנגעפאנגען, געענדיגט יענע ערשטע קורס, איך וויל גיין, so I was calling around people, ווער קען מיך העלפן, ווער קען invest ן, ווער קען מיך loan ען געלט, עפעס, ביז שלמה סאבעסקי איין טאג זאגט ער מיך, האסטו אמאל גע try ט דער און דער צדיק פון גאלדערס גרין, א גרויסער בעל צדקה? And I said, אבער ער קען מיך נישט, איך קען אים נישט, seriously? זאגט ער, וואס שטערט דיך to try? That's when I wrote a letter, Dear Mister so and so, איך וויל גיין אין קאלעדזש, כ'וויל ווערן א therapist, קענט עפארד איט. And surprised, I got a call אפאר טעג שפעטער פון איינער פון זיינע עסקנים, און ער געבט מיך פרעגן, okay וויפיל גייט עס קאסטן? Okay, זאג די קאלעדזש זאל שיקן אלע bills צו אונז, און זאג איך, אבער ס'איז נישט נאר קאלעדזש, ס'איז אויך therapy. יא, דיין therapist זאל אונז אויך invoice ן, אבער איך דארף אויך האבן ביכלעך און איינער זאל מיך העלפן שרייבן. Okay, שיק אלע invoices צו אונז. Anything וואס גייט קאסטן, שיק צו אונז. און די עיקר איז אז דער צדיק זאגט, דער גביר זאגט, אז די ערשטע 400 שעה of when you finish qualifying זאלסטו אוועקגעבן פאר אומזיסט פאר די community. דאס מיינט א צדיק. ער האט געוואלט אויפבויען א מענטש און ער האט געוואלט העלפן נאך מענטשן. דאס was. יא, דאס זעכע מענטשן. א lesson ווי אזוי צו געבן צדקה. Lesson געבן צדקה, lesson אויך try, reach out to people, you never know. יא, I never dreamed, ער קען מיך נישט, איך ווייס נישט, it was just a letter. און איך האב הנאה וואס דו זאגסט ארי, ווייל די לעצטע episode פון לעזער האט מיך געמאכט טראכטן א trajectory וואס אסאך מענטשן גייען דורך, which is ווען מען קומט אן צו א מצב איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וואס גייט זיין, איך קען נישט עפעס afford ן, איך קען נישט עפעס האבן, only when you buy that קריעת ים סוף זעט מען ניסים. When קריעת ים סוף געשעט קיינמאל נישט ווען מען איז באקוועם. So it's interesting, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווי די ישועה גייט קומען, איך דארף אנרופן, דער מענטש איז געווען די צענטע מענטש איך האב גערופן, mind you, איז נישט געווען דער ערשטער, wasn't wasn't beginner's luck or a gamble, but yeah, there are good people out there, און ס'איז דא מענטשן וואס זענען גרייט צו העלפן מענטשן, you be surprised. האסט אוועקגעגעבן די 400 שעה? אוודאי האב איך געגעבן די 400 שעה, און איך האב געענדיגט מיין ערשטע set of college, פון צו ווערן א adult counselor. איך האב אנגערופן נאכאמאל טאמער איך קען נעמען נאך א degree, child psychotherapy, and he said same deal, די אייבערשטער האט געהאלפן, one year later was 2008, יענער האט פארלוירן אלע זיין געלט, and I had to pay for it myself, but דאמאלטס I was making money already, I was already working, I was already making money, so איך האב עס געקענט afford ן. אבער wow, איך דאנק אים, איך ווייס ער וויל נישט איך זאל זאגן זיין נאמען, אבער שכוח. האט א ריזיגע זכות אויכעט, אלע מענטשן וואס דו העלפסט יעצט איז part פון זיין זכות, נישט part פון, א ריזיגע חלק. He's part of that chain. האט נישט קיין אנונג וואס א זכות מען האט. Absolutely. So a beautiful journey. סקווער, בית דוד, ליטוויש, כ'האב אסאך questions צו פרעגן, כ'לאז עס אויף א אנדערע מאל. זייער א נייגעריג מענטש אויך by the way. Simple question, וואס מיינט א therapist? וואס איז א therapist? דארפסט גיין צו א therapist. אסאך מאל איז עס פאר טשעפע. דו דארפסט גיין צו א therapist. אסאך מאל זאגט א מענטש, כ'גיי צו א therapist. וואס איז די חילוק? גיי צום פסיכיאטער. נאכאמאל, די קשיא איז א loaded question. און ווי פאנג איך אן דא? ווען דו פרעגסט וואס איז א therapist מיינט וואס איז א therapist ווען יענער זאגט גיי צו א therapist, ווען יענער זאגט איך גיי צו א therapist און דו ווייסט וועלכע therapist איך גיי צו, אדער וואס מיינט א therapist from my perspective, נישט פון דער וואס שיקט און דער וואס קומט. So what's your question וואס מיינט א therapist? But צו ביידע פון דעם, ווייל basically ס'איז דא אזא, I think what we're seeing is the change over the last few years וואס אמאל איז געווען זייער זייער א מיאוסע ווארט, מענטשן האבן זיך געשעמט אפילו איינער וואס האט פארשטאנען אז ער דארף גיין צו א therapist און איז געגאנגען צו א therapist האט עס נאך באהאלטן האט פאר קיינעם נישט דערציילט ווייל מ'גייט מיינען אז עפעס איז wrong מיט מיך און עס גייט קאליע מאכן שידוכים אדער whatever, די אלע סארט issues, און איך מיין slowly באקומט מען די feeling אין די community אז ס'ווערט מער און מער א נארמאלע זאך, יא מ'מעג גיין צו therapy, ס'איז נישט די גרעסטע עבירה, ס'איז נאך אלץ דא אביסל די hidden דאס, so I guess די question איז מער אויף די חלק, וואס איז די אמת'ע דזשאב פון א therapist and what are the type of people that come to a therapist און פארוואס איז דא די בושה, פארוואס איז דא די hiding אין די community פון די נושא? איך קוק עס אביסל אויף א געוויסע מהות אז איך זאג אז אפאר יאר ארום אדער שוין יעצט גייט מען שוין דארפן לייגן איין חלק פון די קשיא וואס גייט זיין אויף resume איז ווער איז די מחותן און דאס און ווער איז דיין און ווער איז דיין therapist און אלזא זאגט ער אז ס'דא א מענטש וואס איך האב גערעדט וואס רעדט צו אים זאגט ער אים like איך זאל גיין צו א therapist אויסהערן אלע מיינע זאכן ער האט דא פון מיין געלט ער נעמט מיך מיין געלט און ער גייט זיך ווייטער איך א renter ווי קען איך אים trust ן? So וואס איז בעצם א therapist? הו. It's a lot, it's a lot, maybe we need to split it up, it's a לאט, it's a לאט. Let's start. ניין, כ'זאג פארוואס ס'איז important, ניין sorry כ'רעד אביסל לענגער, פארוואס ס'איז important צו זיך פרעגן די questions, okay? וועגן, כ'מיין, דו רעדסט אסאך מענטשן, און since האבן די פאדקעסט אסאך מענטשן reach ן out און מ'רעדט מיט די זאכן ארויף אראפ, און איך feel זייער אסאך מאל פון מענטשן, און כ'רעד צו מענטשן, איך זע okay, ער דארף האבן עפעס help, so איינער דארף האבן א business coach, איינער דארף האבן א therapist, און איך זאג אים, גיי צו reach out צו די therapist, און ער freeze ט, ער זאגט מיך like I'm shaking, איך קען נישט, איך קען נישט שיקן די message א מענטש, זאג איך אים, די ערשטע step איז זייער זייער שווער אסאך מאל, ס'איז א נייע זאך, do it, זיי זעען ס'איז גארנישט, זיי בייסן נישט, זיי, יא, ווי קען איך אים trust ן, איך האב פארציילט אלע מיין מעשות איך האב געטון, אלעס איך האב שוין געטון, און ס'דא מענטשן וואס זאגן יא, גיי צו therapist, אלעס איז fine, ס'איז גארנישט געשען, but ס'איז נאך דא די fear out there, אז א therapist איז עפעס א. Okay. האב איך גוט מסביר געווען שאול? איך דארף נאך מער מסביר זיין די question? דו קענסט קיינמאל נישט גוט מסביר זיין. אה, שכוח. וויפיל מען וועט זאגן וועט נישט זיין גענוג. אבער נעכטן אריינגעברענגט די professional. שכוח, שכוח. How does that make you feel? How does that make you feel? פאר מיך? פאר שאולי? יא. ארי, דו רעדסט אסאך פון מיך ביי דיין therapy sessions, כ'וויל וויסן. וויאזוי ווייסטו איך גיי therapy? וואס איז קלאר איז, און ס'איז ווערט בעסער היינט, that therapy has a stigma, and there can be a million and one reasons פארוואס ס'האט א stigma. Some of the reasons איז א therapist זענען אליינס שולדיג. There's a certain aura און mysticism און secrets, ווי זאגט מען דאס אין אידיש שאולי? סוד, וואס גייט פאר ביי די therapist? וואס גייט ער טוהן צו מיך? ער גייט טוישן מיין קאפ? ער גייט טוישן מיין מח? ער גייט מיך מאכן אנדערש? What is therapy? Another reason is that therapy is a very broad term. א מענטש קען גיין צו therapy ווען פשוט ער וויל זיך אויסרעדן זיין הארץ, ער וויל איינער זאל אים אויסהערן, ער וויל איינער זאל אים challenge ען, ער וויל איינער זאל אים validate ן. And there's some people who go to therapy because they have serious traumas. Some people go to therapy because they're צומישט. Some people go to therapy because they're imagining things or they believe things which people are telling them they're imagining. So this און איך קען זאגן אפילו מער פון דעם, איך קען זאגן איך גיי שוין therapy אסאך יארן, און יעדע וואך קען זיין א צווייטע סיבה פארוואס איך גיי. That's by the way the best marketing פאר איינער וואס וויל ווערן א therapist, ווייל קיין איין session איז נישט די זעלבע אפילו מיט די זעלבע מענטש, יעדע וואך איז א נייע story, it's refreshing, so ווייל ס'איז קיינער ווייסט וואס טוט זיך דארט, איז און ס'איז some sort of magic. What do you expect? So people are either gonna be suspicious אדער גייען זאגן wow איך גיי צו therapy. איך פערזענליך ווען איך האב געפילט איך דארף מיין therapist I was excited איך האב שוין א תירוץ צו גיין צו א therapist. נישט א יעדע איינע האט די negative פלעק. און אסאך מאל דאס איז געווען די message אזוי ווי די מלמד האט געזאגט אז דו פאלגסט נישט גיי איך דיר שיקן צו די מנהל, אסאך עלטערן קענען זאגן איך קען זיך נישט קיין עצה געבן איך גיי דיך מוזן שיקן צו א therapist. And I don't blame די עלטערן פאר דעם, but די message די קינד באקומט איז, אהא, so I'm so crazy און I'm so bad, כ'וועל מוזן גיין צו יענעם, so איך וועל קיינמאל נישט גיין צו יענעם. Punishment. ניין, ווייל דאס confirm ט אז מאמי איז געווען גערעכט. נישט אלס punishment. ס'מיינט אז ס'איז דא א פראבלעם מיט מיך. ס'איז דא א פראבלעם. So this idea אז therapists זענען דא פאר מענטשן מיט פראבלעמען, פאר פראבלעמאטישע מענטשן, it's it has both sides of the stick. Am I right to saying פארוואס מענטשן האלטן זיך אביסל צוריק נאך עד היום הזה צו גיין צו א therapist איז ווייל ס'איז נאר א נייע זאך, ווען איך זאג ניי מיין איך זאגן okay דו ביסט שוין around פאר די לעצטע 15 יאר or more, but lately האסטו זייער סאך newcomers אריין די געגנט און 10 15 יאר צוריק איז געווען האסט געהאט א פראבלעם ביסטו געגאנגען צו די דיין וואס די דיין האט זיך פארהערט יורה דעה און ער קען דיך יעצט העלפן מיט דיין שלום בית, אדער ביסטו געגאנגען צו די מחנך, די ראש ישיבה וואס ער פארשטייט צו בחורים, so וועגן אמאל אזוי געווען, suddenly ברענגסט מיך עפעס דא א specialist וואס ער האט גע study ט די brain, די מח, וויאזוי צו design ען, וויאזוי דיך צו convince ן צו מאכן אזא מין זאך. דו ברענגסט ארויף א זייער וויכטיגע נושא, ווייל ס'איז נישט חס ושלום זיין controversial but I'm just trying to ask a question if. נאכאמאל, דו פרעגסט א controversial question וואס דארף ווערן געפרעגט. Correct. די question over here איז, מ'איז געגאנגען צו דיינים און מ'גייט נאך אלץ צו דיינים. מ'איז געגאנגען צו מחנכים, מ'גייט נאך אלץ צו מחנכים. און הלוואי די דיינים און מחנכים און רבנים continue doing what they do. 'Cause mostly they do a great job. און זיי מיינען עס ערנסט, איך קען רבנים וואס געבן זיך אוועק twenty four seven פאר מענטשן, wow! It's not what they went to כולל for, און כל הכבוד. That itself creates a rift, ווייל ווען א רב זאגט עפעס און די therapist זאגט עפעס אנדערש, automatically אן assumption פאר אסאך מענטשן זענען, אה, דאס איז די גוי'אישע שיטה. דו פארקויפסט מיך גוי'אישע זאכן, און די רב פארקויפט מיך דעת תורה. When actually, די story דו האסט מיך געזאגט און די story האסט געזאגט פאר די רב איז צוויי אנדערע stories. ווען דו זאגסט מיך די story פון די רב, און דו זאגסט מיין story פאר די דיין, לכאורה you would get the same answer. פארוואס? ווייל צו די רב רעדט מען אין א practical way און צו די therapist רעדט מען מער די פנימיות. Well, צו א therapist וואס איך trust, I'm gonna let it rip, און I'm gonna say אלע זאכן וואס איך טראכט און פיל, און צו איינעם וואס איך האב א אנדערע יראת הכבוד, I'm gonna filter my conversation. So automatically, ס'דא אסאך מענטשן וואס קומען אריין צום רב און זאגן, מיין therapist האט מיך געזאגט נישט ווי דיך. אדער מ'זאגט פאר די therapist, דו ביסט קעגן דעת תורה. So it is a issue וואס היות therapists are not at liberty without permission to sometimes רעדן מיט די רבנים, אסאך מאל it's amazing ווען א client פרעגט מיך קענסטו please דורכרעדן מיט די רב די נושא, און איך זאג on one condition, דו זיצט דא, ווייל איך וויל נישט דו זאלסט פילן אז מען רעדט אונטער דיין רוקן, and we have beautiful conversations, די רב זאל מיר זאגן וואס ער האלט און איך זאג וואס איך טראכט, amazing, אסאך רבנים רופן מיך אן, וויאזוי קוקסטו דאס אן? וויאזוי קוקסטו דאס אן? איך רוף אן אסאך רבנים. But there is a big issue דארט. אבער ס'דא נאך א גרויסע issue פארוואס מענטשן גייען נישט צו therapy. ווייל מענטשן trust ן נישט. נישט נאר זיי trust ן נישט therapist, מענטשן trust ן נישט. ס'איז זייער שווער פאר איינעם אסאך מאל וואס felt let down growing up, felt let down אין די family, אין די wider society, צו זאגן אז דא איז דא א מענטש וואס איך קען trust ן. So trust issues איז נישט נאר א אידישע issue, it's a universal issue. און go on. ס'האט יא א אידישע caveat, ווייל ביי די גוי ווען די גייסט צו איינער פאלט דיך נישט איין אז ער קען anyone אין דיינע circles, ווען די גייסט צו א professional פון האלי סטריט אדער whatever, אין די אידישע community ווייסטו אז דער therapist קען יא יעדע איינער אין דיין circles. דו זאגסט עפעס זייער וויכטיג, און איך מיין די ווארט trust, let's try to explain. ס'דא trust מיינט אז ער גייט מיר נישט פארציילן אלעס וואס איך זאג אים. That's simple confidentiality. If you really want to go to it, ביי די אידישע עולם there's a bigger issue איז trust. Do I trust די therapist לאכט מיך נישט אויס? Do I trust אז ער קוקט מיך נישט אראפ? און די נושא פון feeling judged, being judgmental, איז א big זאך וואס האלט צוריק. אזוי ווייט, איינע פון די זאכן וואס מ'האט נישט גערעדט פון איז, I ran a course אין א קאלעדזש אפאר יאר צוריק, און one of the questions. א קורס פאר נאך היימישע therapists? פאר היימישע counselors, yes. We did one course for men, good עולם, but this college האט אויך געטון אפאר few courses פאר פרויען, and even ביי די ladies I came in for one specific training, it was called working within the Orthodox community. און איינע פון די קשיות איך האב זיי געפרעגט, ענק וועלן אלע מוזן גיין צו therapy באלד, you know, year two, year three, it's a requirement, זאג מיך פארוואס ענק וואלטן יא געגאנגען צו א אידישע therapist און ענק וואלטן נישט געגאנגען צו א אידישע therapist? וואס האלט דיך צוריק פון גיין צו א איד? And the list was unanimous, קוקט אראפ אויף מיך, judge ט מיך, gonna bump into them ביי א שמחה. So that's a big issue. דו דארפסט זיין א massive two-facer. What do you mean by two-facer? Bump סט אריין צו א מענטש אין בית מדרש וואס ער איז דיין client, מ'האט א נישט חתונה, and you kind of have to, דו דארפסט האלטן קאפ אויפן פלייצע, אז דיין זון קומט צו מיך, ער קומט צו מיך, like. So, איך בין נישט קיין גוטע two-facer, so וועגן דעם איך גרייט מיך צו. So יעדער מענטש וואס קומט ביי מיך אין אפיס, און one of די זאכן איך זאג אים, out of this office, מען גייט שפילן כאילו איך קען דיך נישט. So טאמער דו זעסט מיך, דארפסט מיר נישט זאגן העלאו, נישט goodbye, נישט מזל טוב, און נישט קיין גוט שבת, און I'll follow your cues. אז דו גייסט ווינקען צו מיך, וועל איך צוריק ווינקען צו דיך. So יא, עס איז א big issue. I can confirm it from my own experience. With your therapist? With you. No comment, יא. מאכט א גוטע דזשאב. כ'בין נישט געבליבן ביי אים so ניין ניין joking. יא, that was serious. ניין ניין it's true that I didn't stay but. איז א heavy case. No. No comment. ניין איך מיין איך מיין אין therapy אין general, you can confirm or deny, but איך מיין אז ס'איז א journey פאר יעדע מענטש ביז ער טרעפט די פאסיגע therapist, ס'איז אזוי ווי א שידוך, מ'דארף match ן, דארפסט האבן די מענטש וואס match ט צו דיין energy, צו די ריכטיגע וועג וואס גייט ארבעטן פאר דיך, צו די style of talk, צו די background, I don't know, but it takes time sometimes to find the right therapist for you, ס'מיינט נישט אז ווייל דו ביסט געגאנגען צו צוויי sessions און דו האסט נישט connected, איז therapy נישט פאר דיך. Am I right to saying as well, כ'מיין ס'האט צו אסאך מיט patience אויכעט, מענטשן מיינען ס'איז א Tylenol, you swallow די headache גייט אוועק, וואס איך האב געזען ביי מיך, it's a, כ'וועל זאגן א ווארט דא but it's a hell of a journey, it's it's it takes time. Takes a lot of time, a lot of effort. And I want to say עפעס אנ, absolutely, and we could talk about that in a second, but וואס איך פיל דא איז, און דאס איז א זאך וואס אפשר ביי אונז it's not so aware, so if this is gonna be informative, יראה עם וישפוט, ווען א מענטש פאנגט אן א ביזנעס, who's his first clients? Who's his first customers? His friends and his family. יא איך וויל בויען א זאך, מיין פעטער געבט מיך א קליינע דזשאב, איך וויל פארקויפן, who's gonna be my first customers? זיי ווילן אונז שטיצן. Close ones. So די theme איז אז די belief איז אז טאמער איך וויל יעצט ווערן א therapist, וועם גיי איך practice ן אויף? מיין nephews, מיין cousins. די פראבלעם אין therapy איז, therapy קען נאר העלפן טאמער ס'דא עפעס וואס הייסט א therapeutic relationship. Therapeutic relationship מיינט, די איינציגסטע זאך וואס אונז האבן אין common איז therapy. כל המוסיף גורע. טאמער איך בין אויך דיין חבר, אויך דיין cousin, אויך דיין שותף, it ain't gonna work. And people think, אה, דו ביסט אזוי גוי'איש, וואס נעמסטו נישט דיינע cousins, וואס נעמסטו נישט מענטשן אין דיין בית מדרש? Come on, break a few rules. איך בין נישט אזוי פרום, I know it doesn't work. So any therapeutic relationship וואס איז האט נאך to it. So ווען you say ס'דארף fit ן. א מענטש קומט צו א therapist ער דארף פילן באקוועם. ער דארף פילן באקוועם אז איך קען אים זאגן אלעס. ער דארף פילן באקוועם אז יענער פארשטייט מיך. און ער דארף פילן באקוועם that it's safe for me to explore and talk the untalkable. So yeah like you said it is א שידוך. און איך זאג היינט פאר מענטשן וואס קומען, don't commit ביז דו טרעפסט מיך א גוטע פאר מאל און איך פיל באקוועם און דו פילסט באקוועם. ווייל ווייל דו ביסט דא געקומען די ערשטע מאל מיינט נישט אז ס'איז באקוועם. So דו זאגסט מען דארף קענען trust ן to talk the untalkable, so I'm sure it's gonna be limited how much we can get into it, but וואס זענען some of the areas that people struggle with that you would say דאס איז די perfect זאך צו explore ן מיט א therapist? Anything that you feel is untalkable. That's just the answer. אז איך פיל אז איך האב פחדים און קיינער פארשטייט מיך נישט, דו גייסט טראכטן אז איך בין משוגע, so מיט וועם קען איך רעדן? אז עס certain beliefs וואס איך האב, certain feelings וואס איך האב, וואס איך פיל איך האב נישט מיט וועם צו רעדן, ס'איז נישט קיין זאך וואס איך קען רעדן אין בית מדרש, אדער צו מיין טאטע מאמע, אדער צו מיין ראש ישיבה. So that's sort of די אלף בית, וואס רעד איך מיט א therapist? א זאך וואס I don't feel I could speak to somebody else, און אויך something וואס איך זעה אז I'm trying to see my way out of it און ס'גייט מיך נישט. Which sometimes can be talkable, ס'דארף נישט זיין דווקא untalkable זאכן. Absolutely, but but that's why, פאר די סיבה איז די therapist שטעלט צו א framework, א confidential space, קיינער זיצט נישט דארט, tries not to be judgmental, and אלעס כדי די מענטש זאל פילן safe to talk וואס איז פאר אים די untalkable. אסאך מענטשן מיינען אז ס'דא untalkable נושאים פאר די therapist, I would hope not. וויאזוי קען א מענטש וויסן אז ס'איז safe צו רעדן צו א therapist? So טאמער א נושא איז uncomfortable פאר מיך, ווער זאגט ס'גייט זיין comfortable פאר די therapist? און די question איז נאך מער, איז די therapist ready for everything? און איך פיל דא איז דא א unspoken about topic about training to be a therapist. ווען מען לערנט זיך צו ווערן א therapist, you don't just read a book that says ווען איינער זאגט א' say this and there's a trick for this and there's a technique for this אויכעט. But a big part of the training וואס איך בין דורך, און איך ווייס דא אנדערע מינע trainings, איז to push your buttons and to see what makes you jump, און וואסערע סארט questions גייט מענטשן potential ברענגען פאר דיך, און how you gonna respond. I remember in college one of the questions we had to exercise was tell your friend to practice your worst client, what are they gonna say to you? וויאזוי קען מען גיין נאך אביסל טיפער? און די purpose פאר דעם איז נישט נאר that you should be ready, but to really push yourself and ask those questions, ווייל טאמער איינער איז גרייט צו פרעגן איז עס סימן it's human, are you ready to hear it? און איך מיין it was very helpful this training to really push you, and one of the best questions or challenges or exercise I had in college was ווען somebody was we had to act things out and my partner said you're my therapist, I hate you! I hate you! I wasn't ready for it, but that was probably my best exercise, ווייל אסאך מענטשן קומען אין therapy און זיי פילן זייער אויפגערעגט אויף די therapist, זייער אויפגערעגט וואס די therapist האט געזאגט, וואס די therapist האט געטראכט, וואס די therapist האט נישט געזאגט, און ס'ווערט נאך א untalkable topic, כ'מעג זאגן פאר מיין therapist וואס ער האט מיר געזאגט? אדער כ'דארף גיין צו די נעקסטע therapist און זאגן וואס מיין therapist האט געזאגט? און אין my experience ביידע אין therapy אליינס און סיי as a therapist, the people who are brave enough to say, כ'ווייס נישט אויב כ'קען דיך זאגן, כ'האף דו גייסט נישט ווערן באליידיגט, those were the richest conversations. And it's very healing, ווייל אין א געוויסע זין די therapist איז די first מענטש וואס דו קוקסט ארויף אויף, און can I challenge you? גייסט מיך ארויסווארפן? גייסט מיר זאגן מער נישט צוריקצוקומען? So to all people out there, טאמער דו האסט עפעס אויף דיין therapist, די בעסטע מענטש צו זאגן דארף זיין די therapist אליינס. דאס איז something וואס איך פיל training איז so important. אסאך מחנכים, עסקנים, again, איך וויל נישט איבערנעמען זייער דזשאב, איך בין נישט גרייט צו רעדן מיט א בחור ביז 4 פארטאגס, איך דארף ארבעטן מארגן, איך בין נישט available צו האבן לאנגע sessions, און זיי טוען a lot. But one of the things they all struggle with איז, כ'האב אזויפיל אוועקגעגעבן פאר יענעם, און אזוי רעדסטו צו מיך? אזוי שרייסטו מיך אן? און ווען איך הער עס, איך זאג זיי, wow, דו ביסט די איינציגסטע מענטש וואס ער קען זאגן איך האב דיך פיינט. Look how much trust that is. And why you taking it so seriously? He's telling you, ער האט נישט געקענט זאגן פאר זיין טאטע, ער האט נישט געקענט זאגן פאר זיין ראש ישיבה, ער האט נישט געקענט אפילו זאגן פאר זיין ברודער, דיך קען ער זאגן I hate you, ווייל ער האט זיך געהאפט that you're still gonna be there tomorrow for him. So עס איז נישט קיין זאך וואס we are naturally born with, it takes hard work, but. Powerful line. די fact אז מ'קען אז מ'קען אז צו מענטשן דארפן אנערקענען אמאל אז ווען יענער. זיך פילט אז דו פאטשט אים אבער ס'קומט פון trust פון openness צו דיך. ס'האט מיר גענומען א מינוט צו כאפן אז איך האב פארקלאצט אבער וואס ווילסטו? ס'איז גאנץ גוט דאס. איינער האט מיך געזאגט אז ער האט געזאגט. So ווילסט מיר זאגן אז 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 מיין ווייב זאגט מיך I hate you מיינט זי זי פילט trust אין מיך? I absolutely do. נישט אז זי זאגט מיך הייבסט נישט אן יעצט דא. יא יא יא. סתם. This was a good clickbait question. יא. יא. אבער לאמיר טראכטן אביסל. וויפיל קינדער קענען זאגן פאר א טאטע, דו גייסט מיך אויפן נערווען. און if we really ask them, טאטי, איך האב געמיינט איך קען עס דיך זאגן. און איך געדענק אמאל איינער האט אמאל געזאגט א quote, the best thing your teenage child קען דיך זאגן איז I hate you, and your response should be and I love you too. ווייל וואס דער קינד זאגט איז I'm being honest with you, איך פארקויף דיך נישט קיין שטותים. So ווען איינער קען זאגן איך בין עכט אויפגערעגט אויף דיך. It's the most honest comment somebody can really say. And what do we do? We say I can't take honesty. דו מחוצף וואס דו ביסט. יא. So אזא simple זאך דארף מען זיך לערנען. האסטו געענטפערט, האסטו זייער גוט געענטפערט מיין תירוץ האט געפרעגט, זייער גוט געענטפערט מיין קשיא האט געפרעגט like 20 minutes ago, צו א דיין, א מחנך, דארף האבן training, so די answer איז basically ס'איז מסביר געווען אויף א לאנגע תירוץ but די answer איז yes. און אין ארץ ישראל, דו ביסט, הלוואי, איך האב געהאט א, I always wish, I mean so אפאר מענטשן האבן מיך געזאגט חיים you have to set up trainings, training צו ווערן א therapist איז a big thing, you know, כ'האב עס ליב, I don't feel confident to do it myself, כ'ווייס יודי ארגעל set up his training, יעקב באר set up his training, איך האב אלעמאל ליב צו ווען איך האב עס געטון אין א קאלעדזש, I like it, I enjoyed it, אבער ס'איז געווען שווער, אבער אסאך מענטשן האבן מיך געפרעגט, I never got around to do it, Training, מענטשן מיינען training איז געב מיך information, so ווען בחור א' זאגט דאס זאל איך האבן עפעס וואס צו ענטפערן. The sad thing איז, די בחור א' איז always gonna say it א טראפעלע אנדערש. און וואס איך פיל היינט מענטשן קענען וואקסן און קענען הערן איז how to train צו זיין די מחנך and not get so offended. Train צו זיין די טאטע וואס דארף נישט האבן א תשובה פאר זיין זון. א טאטע וואס קען געבן א hug פאר זיין זון נאך א גוטע פראסק. נישט נאך א פראסק פון די זון, נישט פון די טאטע. Well ביידע. ביידע. נישט ווייל אזוי שטייט אין די ביכל מען דארף עס טון, ווייל דורך דעם גייט עס ערגעץ I'm gonna get dividends יארן שפעטער. Because this is what we're doing right now. דו האסט מיר געגעבן א פראסק ווייל דו ביסט עכט אויפגערעגט אויף מיך and I love you too. So, and this is something that we can't read. We have to practice it, we have to sit with somebody else and fail on it, and fail on it, and fail on it, until we go, I get it, punch me now. So דאס איז, I think, any training is good, מלמדים would benefit. מוסדות, וויפיל מוסדות און וויפיל מענטשן קומען דא היינט, און דאס איז א זאך וואס איך האב געוואלט זאגן. ווען איך האב אנגעפאנגען מיין ארבעט ארי, אסאך מענטשן זענען געקומען, ס'איז סודות, מ'טאר נישט וויסן, זיי גייען צו מיך, דא איז big secrets that I have to hide. כלל ישראל, סטעמפארד היל אויכעט, ארי be proud, איז נישט דארט היינט. ס'דא אסאך מענטשן, יא, אסאך מענטשן האבן baggage, אסאך מענטשן דארפן therapy, און ברוך השם, well done סטעמפארד היל, ס'דא אסאך therapists out there. אין your זכות. ברוך השם. אין מיין זכות, און די איינציגסטע מענטשן וואס איך טשארדזש נישט ווען זיי קומען צו מיך פאר א session, איז ווען ווילן וויסן וויאזוי זיי קענען ווערן א therapist. I'll give them a session, two, three, ער זאגט, ער וויל איך זאל זאגן זיין נאמען? ניין. ס'דא אפאר therapists. session זאג איך דיך איך וויל וויסן וויאזוי ווערן א therapist? יא. But first take your card details and if. By the way behind my דא איז איך וויל עס study ען. No problem. איך האב נישט קיין נערוון. איך ווייס. גיי צו therapy. גיי צו therapy. יא. איך האב אייביג גע search ט געזוכט ווי קען איך דאס הייב אן צו ליינען די books לאמיך אפ. נישטא. אבער ס'איז דא מענטשן היינט און איך מיין די וועלט איז אזוי האט זיך געטוישט, די חרדישע עולם אסאך, די אידישע אויסגאבעס, מענטשן קומען היינט צו therapists נישט נאר פאר therapy, ווייל די therapeutic וועג פון טראכטען, צי ס'איז problem solving, so CBT איז full of problem solving, איך קען עס נוצן אין ביזנעס, איך קען עס נוצן מיט מיינע קינדער, איך דארף נישט האבן פראבלעמען צו לערנען א חכמה. צי ס'איז דא psychodynamic therapy וואס איז מער where am I coming from, פארוואס טראכט איך דאס, what's motivating me, what's motivating my clients, why am I stuck in this business, why am I not moving on, פארוואס בין איך אזא געטרייע ארבעטער פאר 20 יאר און מענטשן זאגן מיך אזוי ווי לעזער, you're wasting yourself. So some people, איינער גיבט זיך די קשיא און goes יא, I'm off to go. אבער אסאך מענטשן פרעגן זיך די קשיא and they're still stuck. And that's where their business is still stuck, they haven't expanded. די family שבת טיש איז still the same. און זיי ווילן ערגעץ אנקומען, it's not a psychological problem, they want grow, they want get better at something, and they say, חיים can I come? Or let me go to another therapist, and these are the people who, for the first time a couple of years ago, שעמען זיך נישט צו זאגן, יא, איך האב חיים קענטער'ס number, קענסטו האבן. שעמסט זיך נישט? וואס זאל איך זיך שעמען? דו ווייסט ווי מיין משפחה איז אנדערש היינט? מיין ביזנעס האט זיך אינגאנצן געטוישט. I'm not a business coach, but it helps people think. It helps people think of things that they never thought about. So דאס איז די new, almost like די, וואס איך באמערק יעצט, organizations, head of organizations וואס קומען צו therapy, נישט ווייל זיי גייען פאר coaching, help me understand, כ'וויל מיך פארשטיין, כ'וויל פארשטיין אנדערע. כ'וויל מיך פרעגן די קשיא וואס איך טאר נישט פרעגן אין די אפיס, פארוואס טו איך דאס? פארוואס גייט דער מענטש אויף מיין נערוון? די בעסטע בעסטע ווארט וואס איך האב ליב צו פרעגן מענטשן, מענטשן זאגן, איך האב א פרינציפ. Why? מאך מיך משוגע, איך האב א פרינציפ. Why? פארוואס האב איך דער פרינציפ? So being curious is sometimes frustrating, because you don't always have the answer, sometimes it's so rewarding. So היינט, אסאך מענטשן קענען קומען צו therapy, נישט פאר therapy reasons. נישט ווייל זיי זענען א crisis. Business, family, self growth. איך מיין אז אלע זאכן וואס מען לערנט אין therapy, מיט וואס איך האב געלערנט, ווי implemented אין family און ביזנעס, וויאזוי צו פארשטיין א אנדערע מענטש. First of all you learn who you are, you learn about yourself more than anything which is most important. ביזנעס א מענטש שרייט אויף מיך און רעגט זיך אויף מיך אדער שיקט מיך א שארפע אימעיל איז okay. איך קען deal ן מיט דעם אן אנדערע זייט ווי איך וואלט זיך צוריק גע fight ט okay ער איז upset יעצט he has the right to be upset okay ביסט גערעכט. Negotiation skills, psychology דא וויאזוי צו negotiate ן דאס קומט אויך פון די זאך ווי צו deal ן נישט זיך צו שעמען. Interestingly, און דא 100%, מ'קען נעמען psychology, און מען קען עס נוצן אויף צו יענעם געווינען, negotiation skills, אדער מען קען עכט negotiate ן יענעם. זיך אריינצולייגן אין יענעמ'ס שיך, יענער איז אויפגערעגט אויף דיך, יענער האט א טענה, האלא, he's not stupid, he's not crazy, ער זאגט עפעס, so sometimes it's tough to go, well, איך הער אים אויס. חיים, כ'מיין מ'גייט דארפן ענדיגן אין אפאר מינוט, but I think there's one thing I need to, וואס כ'וויל, א message וואס כ'וויל זאלסט ארויסברענגן, which is, וואס זאגסטו פאר די מענטש צו ס'זאל זיין א טאטע מיט א משפחה וואס האט נישט גוטע communication מיט זיין קינדער אדער מיט זיין family אדער די שבת טיש, צו ס'איז איינער ביזנעס, צו ס'איז א מענטש וואס נפשיות'דיג האט issues, doubts, untalkable, דער מענטש האט נאך אלץ מורא וועגן די סטיגמע, צו וועגן אנדערע סיבות, וואס איז די message צו אזא סארט מענטש אז ער זאל יא האבן די courage און to be able to help himself? איך קען זאגן עפעס controversial? יא. איך פארשטיי דיך. ווייל איך טראכט אז איך זאג עס נישט אלס trick. אז איינער האט עכט מורא צו גיין, און דו זאגסט אים האב נישט מורא, you lost אים. ווייל איך האב דיך יעצט געזאגט איך האב מורא צו גיין, און דו זאגסט אים האב נישט מורא, so דו פארשטייסט מיך נישט. און ווען איינער זאגט דיך איך האב איך פיל נישט therapy איז פאר מיך, ask him why. זאג אים איך וויל דיך פארשטיין, and you'll be surprised, די מענטשן האבן גוטע טענות. קען זיין זיי זענען שוין געגאנגען צו therapy and they were let down. קען זיין אין זייערע משפחה זענען מענטשן וואס זענען געגאנגען צו therapy און זיי זענען געווען די משוגענע והא ראיה זענען געגאנגען צו therapy. So ווען מענטשן ווילן נישט גיין איז נישט אז זיי זענען קליינקעפיג, און נישט ווייל דו ביסט קלוגער פון זיי זיי זענען stupid. I would just ask them, wow, tell me why. און זאג מיר נישט פארוואס ווייל איך וויל דיך אפפרעגן, איך וויל דיך עכט פארשטיין. כ'מיין ס'בוילט down אסאך זייער זייער זאך זאך צו די ווארט אויף trust, ווייל אונז זעמיר צוגעוואוינט אלס בחור אויסרעדן צו מיין משגיח און צו מיין מגיד שיעור, און שפעטער האסטו צוריק געדענקט געזאגט פאר מיין טאטע דאס איז גערעדט מיך, you don't trust him. So דו גייסט מיך טשיקן אין אונזערע אויגן זיך קוקן קוק איך אן חיים קענטער אלס א מחנך. איך געדענק ווען איך האב דיך די ערשטע מאל געקלינגען couple of years ago, וואס האב איך דיך געזאגט? חיים איך דארף די בעסטע therapist. געדענקסט? געדענקסט יא. Confidentiality. כ'געב מיך די בעסטע. און איך דענק ביז כ'האב געמאכט די call ווי איך האב מיך געווארפן. כ'האב נישט געקענט type ן דיין נאמען. כ'האב געציטערט צו מאכן די call. כ'גיי יעצט רעדן צו א מענטש איך גיי לייגן full trust אין אים. מ'ציטערט. אמת מ'ווארפט זיך. איינער איז נישט צוגעוואוינט צו די זאך האט קיינמאל נישט געהערט די ווארט therapist אין זיין לעבן. ס'איז א משוגענע fear צו מאכן די call. איך encourage יעדעם איינעם. איין מינוט, איין מינוט, ארי, ארי, לאמיר דאס נעמען אלס א live example, ווייל you're being brave. וואס איז געווען דיין fear פאר דו האסט געמאכט א call? Just exaggerate, לאז די fear רעדן. וואס זאגט עס? Judgment. וואס, okay, איך ווייס וואס judgment מיינט. וואס מיינט judgment? וואס גייט דער מענטש טראכטן יעצט? איך ווייס נישט. Okay, go for it. Okay. Exaggerate. וואס איך האב מורא געהאט איז. יא, just worse. Exaggerate יעצט. לאמיר עס מאכן אביסל. איך גיי עפענען אלע מיין problems איך האב געהאט, אלע מיינע issues וואס איך האב. און די name פון יענע feeling איז? וועלכע questions ער גייט מיך פרעגן. און וואס גייט עס מיר מאכן פילן? הע? וואס גייט ער מיך מאכן פילן? איך פיל מיך obsessed יעצט, unbelievable. Good. Actually help him. No, ווייל איך שטעל מיך. Second, second, it's gonna make me feel, מיך אויסקוקן ווי א loser. Thank you. ווייל ביי דיר מיינט ביסטו די גרויסע successful ארי Ashamed, ashamed, and exposed. This makes you normal and me normal and all of us. And shame איז די גרעסטע barrier וואס האלט צוריק א מענטש פון anything אין life. And therapy as well. ווייל וואס טוען אונזער גאנצע לעבן נישט צו ווערן פארשעמט? We build a whole life around ourselves to cover ourselves up, און דא קומט איינער זאגן ניין ניין נאר די נושא איך וויל הערן, האלא? It's very scary. איך פרעג פארקערטע קשיא שאולי, פארוואס זאל א מענטש יא זיין גרייט צו גיין צו therapy? I know it's a rhetorical seemingly controversial question but if you really think about it, why you coming? Either איך וויל נאר הערן עצות, or איך ווייס נישט, איך וויל נישט טראכטן. מענטשן טראכטן יא, און מענטשן זאגן I'm scared, I'm really scared of opening up, און די מענטשן are not stupid, they're actually very clever, and it's a big challenge פאר א therapist to. וויאזוי מאך איך יענעם באקוועם צו זיין vulnerable? And I have to say as a therapist, I don't always get it right. Sometimes too quick, too slow, and people do feel hurt and shamed, and you do get a text the next week, סארי איי קאנט מעיק איט. איך מיין די ערשטע צוויי דריי sessions איז שווערסט אנצוקומען. ס'איז. און דאס איז אויך א וויכטיגע זאך. Don't judge yourself אדער די therapist די ערשטע דריי sessions. און ס'קען גיין ביידע וועגן. ס'דא מענטשן וואס קומען די ערשטע מאל און זיי רעדן און זיי רעדן, די ערשטע מאל איינער וואס הערט זיי אויס, און איך וויל יעצט קומען מארגן און איבערמארגן און נאכאמאל, ווייל I never felt somebody listening to me, and there's this belief, איך האב נישט קיין 2 יאר צו זיצן אין therapy, 2 וואכן, יאללה let me get it out of my system. And the therapist then has to go, whoa, slow down, time is gonna heal, you're gonna have to think in between sessions, sometimes I do give often, ס'איז א שיקול הדעת, but a lot of young therapists טראכטן, oh great, he's gonna fill up my hours, דריי מאל א וואך, פינף מאל א וואך, no no no, slow down, slow down, slow down. און די flip side, ווען א מענטש קומט ארויס פון די ערשטע session און זאגט, רבונו של עולם וואס האב איך דא אנגעפאנגען איך האף איך פארגעסט אלעס. Yeah, come back and say, whoa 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 whoa, I didn't feel very comfortable last week, איך האב נישט ליב געהאט וואס האסט מיר געזאגט. איך האב ליב צו טראכטן, and we'll finish with that, therapy is like an emotional gym, we practice things, מען רעדט וועגן זאכן, מען רעדט צו א מענטש וועגן געוויסע זאכן, and we hopefully come out stronger, we hopefully come out clearer, like what you said, מען ווערט געוואר ווער אונז זענען, און אפילו דער אונז איז נישט דער וואס מען האט געוואלט קענען. But at least דעמאלטס האסטו די כלים to be the best version of yourself. By the way, כ'וויל זאגן public service announcement, just אז מ'רעדט שוין וועגן די נושא, אז עס קומט די נושא פון affordability, ס'דא מענטשן מסתמא וואס אויך האלטן זיך אפ וועגן געלט, so וויל איך זאגן אז ס'דא היינט organizations like, כ'מעג mention ען? Please do. ביקור חולים, וואס וואס ס'דא sponsored therapy sessions פאר די וואס קענען נישט afford ן, so if that is a reason, don't hold yourself back, reach out. און איך וויל זאגן נאך איינס. כ'מיין כ'וויל צו add ן נאך א זאך דא, כ'מיין ס'דא נאך organization יעצט האט זיך יעצט געעפנט, כ'ווייס נישט. יעלי שניצער האט יעצט גע launch ט א. יוסף חי. יא. יא. So ס'איז דא וואו צו גיין. איך וויל זאגן נאך א זאך, און דאס איז א win win, ווייל ווען איך האב געהאט מיין, ווען איך האב געפירט די קורס, די היימישע קורס אינגעלייט, there was a bridge that wasn't built, דהיינו, כדי א therapist זאל ווערן qualified, ער דארף גיין אין קאלעדזש, דארף האבן essays און אלעס, אבער ער דארף אויך האבן hours וואס ער דארף practice ן מיט איינעם, און נאכדעם איז דא א supervisor וואס קוקט נאך זיין notes און אלעס. יעצט אין די גוי'אישע וועלט איז א נארמאלע זאך אז ס'דא free organizations וואס therapists קומען און מאכן זייערע שעות, און people come and they have a therapist. און ביי אונז איז געווען דאס זייער זייער שווער צו צושטעלן, ווייל אז איך גיי שוין צו א therapist, איך דארף האבן די בעסטע qualified therapist, א סטודענט זאל איך גיין צו? ס'דא interesting research, און איך מאך מיך יעצט קאליע, that sometimes student therapists do a better job than seasoned therapists. Two reasons, number one זיי האבן נאר צוויי דריי clients אויף זייערע caseload, number two זיי טראכטן פון דיך און שרייבן פון דיך און ליינען פון דיך, און number three זיי זענען נאכנישט גענוג קלוג צו טראכטן טויזנט זאכן, they're really listening to you. So די idea אז איך דארף האבן איינע, it's not true. און איינע זאך וואס איך האב געוואלט launch ן, איך האב עס גע try ט אפאר יאר צוריק, NLC, that was the idea, צו מאכן די bridge צווישן מיינע students מיט מענטשן who wanted cheaper therapy, it didn't kick off. זיי ווילן האבן, אבער איז ער fully qualified, איז ער נאך, ניין ער איז נאכנישט qualified. So אז א מענטש איז אין א qualified training, ער איז אונטער qualified supervisors, and this is part of his training, you could get a very good deal of not spending a lot of money and having somebody work with you, and usually a student has a supervisor וואס ער קען רעדן צו און זאגן, is this for me? Is this above my league? Am I safe? Am I okay? וועגן דעם האבן זיי supervision. Basically even if you go to a student you're still in safe hands, you're being, there is oversight זיכער מאכן אז מען dealt מיט. There is oversight, there is, if it's a proper training, if it's a training וואס איז there to really build people. and help people get their qualifications, יא. ס'איז א שאד ס'נישט דא די ארגאניזאציעס דא וואס טוען, אין די גוי'אישע וועלט איז Cruse, there's Childline, there's all these organizations וואס that's where people go, you do your hours there, people get free therapy, ס'איז אזא שאד. Maybe that would be the lesson from this episode, אפשר איינער העט עס נעמען און. That's another reason why מ'האט מיך געפרעגט אז איך וויל פירן נאך א קורס. So די קאלעדזש איז אינטערסירט צו מאכן נאך א קורס פאר היימישע מענטשן. וואס האלט מיך צוריק איז די bridge, ווייל אסאך פון די students struggled in getting their hours, and if there's no hours, there's no qualification, there's nothing. ס'איז זייער אינטערעסאנט, כ'האב ממש actually צוויי צו צוויי און כ'האב נישט responded נאך, כ'האב נישט געזען answer פאר דעם, וואס זי האט מיר געזאגט אז זי טאקע זי איז א מענטש א אינגערמאן, כ'ווייס נישט וואס studied צו ווערן א therapist און ער מוז מאכן 100 שעה, צו איך קען אים advertise ן אז איך בין available. איך האב מורא צו touch ן די זאכן recommendations. So די תירוץ איז, ניין, don't advertise, ווייל דער מענטש האט נישט קיין ארגאניזאציע, ווער איז זיין supervisor? ווער איז זיין case manager? וויאזוי ווייסט ער זיינע boundaries? אבער טאמער איז דא א געהעריגע setup פאר עסקנים וואס ווילן העלפן מענטשן, איך קוק ארויף אויף יודי שניצער'ס organization, העלפן מענטשן get the proper psychiatric and psychotherapy help, אבער ס'דא אויך money well spent אזוי ווי ער האט מיך געהאלפן, help people get qualified, help people get free therapy, you'll be killing two birds with one stone, it's a real real real. I think איינע פון, כ'האב א נייע חברותא, אונז האבן א נייע חברותא, maybe we'll talk about. ווי נישט מיטן לערנען. ניין ניין אונז לערנען נישט. אונז האבן א morning חברותא, 905 to 910, 910, יעדע morning, וואס אונז. מ'לערנט נישט, ס'איז א חסד חברותא. Projects. אונז טראכט מיר ideas וואס אויפטוען, עס איז. דאס איז א פראדזשעקט וואס איז אזא שאד. מאך א note. יא אבער I think if I put you at the table together with יואלי שניצער together with בנציון ריגע and maybe one or two other people I think it could be figured out easily. מאך א note מ'גייט עס מארגן discuss ן שולי ביי אונזער meeting צופרי. חיים, thank you for coming in, און איך האף א חלק פון די approach, א חלק פון די feeling וואס מענטשן האבן towards this topic will improve, און מער מענטשן וועלן ווערן געהאלפן as a result, and I appreciate you for coming in and sharing this with us, ווייל it wasn't easy to get you in, took a while, so א גרויסן גרויסן שכוח, I appreciate it, and. My pleasure, and it wasn't easy for me to come here, ווייל איך האב געדארפט טראכטן צען מאל צו איך גיי זאגן עפעס וואס גייט מאכן איינעם פילן שלעכט, I hope I didn't say anything. דא איז דא רויע סייעתא דשמיא אין די פיר צימערן דא. חיים, כ'בעט אייביג צו ענדיגן מיט א 30 second message פאר די כלל, אריינצוקוקן אין קעמרע, anything וואס דו קענסט איבערלאזן פאר מענטשן. So, די message איז, טאמער עפעס האלט דיך צוריק צו גיין צו א therapist, איך פארשטיי דיך, it's very difficult, it's scary, it's daunting, און טאמער איינער זאגט דיך ניין האב נישט מורא, ניין איך פארשטיי דו האסט מורא, ס'איז א גרויסע jump, נישט א יעדע therapist וואס דו וועסט גיין צו וועט זיין די ריכטיגע, and that's okay, קענסט איינעם אויספרובירן, און דו דארפסט נישט spend ן אסאך געלט פאר א גוטע therapist, try איינעם וואס פילט you connect with, און טאמער האסט עפעס צו זאגן צו דיין therapist, די ערשטע מענטש וואס זאלסטו זאגן איז צו אים, און טאמער ער קען עס נישט handle ען זאל ער רעדן מיט זיין supervisor, that's his job not yours, ענקער דזשאב איז צו say what you have in your mind. עלי והצלח. חיים, באמת א גרויסן שכוח. האסט עכט enjoyed. What was that? ס'איז זייער גוט געווען. What was that? 33 seconds, יא. ס'געווען 30 seconds? איך האב עס עכט enjoyed די episode, איך קען זיצן מיך נאך שעות דא. באמת enjoyed, כ'האב באמת געהאט האבן א תועלת, און אזוי ווי אונז האבן גערעדט אפיס, איך גיי צו therapy, שאולי זאגט ער גייט צו therapy, שעם דיך נישט ס'איז א נארמאלע זאך, ס'איז א גוטע זאך, און איך קען זאגן איין זאך, פאר מיך האט עס געטוישט מיין לעבן, און just enjoying life, I want you to enjoy as well, that's the reason מיר האבן צו רעדן אפן פון דעם. My pleasure. And by the way I want also thank the listeners, אונז האבן אונז באקומען זייער אסאך feedback ווי מען גייט נאר ווי מען קומט ווי מען גייט, so we appreciate it, but מען דארף זיך נישט שעמען אויך צו לאזן feedback on די platforms ווי די עולם הערט צו, so thank you very much. אדער מען האט א אייגענע נאמען אדער מען האט א pseudonym? אונז accept ן אלע נעמען. יא by the way איך דארף מאכן א session מיט דיך אויף די נושא how to וויאזוי ווען איך קום. א געצאלטע session אדער נישט קיין געצאלטע? ווען איך קום איך וויל זיין psychologist וויאזוי ווען איך קום אריין צו חתונות און תנאים צו שמחות און מענטשן approach ן דיך how to handle עס אסאך מאל קום איך אן צו א חתונה און like פרעמדע מענטשן פון אמעריקע. זאכן ווער איך like, okay, כ'מיין ס'קומט צו רואיג זיין, דו ווייסט כ'מיין, באקומסט compliments און זאכן, איך דארף מיך אביסל אויסלערנען ווי צו deal ן מיט דעם מער. It's scary וועסט ווערן צוגעוואוינט ארי, און איך וויל ענק זאגן כל הכבוד פאר ענק, you pulled it off, you started something which איך גלייב נישט ענק האבן גע'חלומ'ט. No, I definitely, ארי אפשר האט יא, איך מיין איך. גע'חלומ'ט אדער געוואלט אדער זיך פארגעשטעלט, אדער אלע דריי נישט. אלע דריי נישט. It was a good joke. און ס'איז געלונגען. Unfortunately. Well done. דא זעמען.